Aƒetɔ kple aƒenɔwo, miexɔ míaƒe gbedoname le Radio Horizon. Ame le mi nɔna ablɔmenya ƒe wɔnawo mea, míaganɔ ablɔmenya ƒe wɔna me na mi egbea. Ke tanya ka me míanɔ na mi o? Dumeviwo woƒe asidede edua ƒe dɔwo me. Dumeviwo ƒe asidede edua ƒe dɔwo me. Eye dumeviwo ƒe nyaxɔƒe. Míeda ŋkɔ ɖe edzi le Fransewo ƒe gbe me be Bureau du citoyen. Dumeviwo ƒe nyaxɔƒe. Dɔ woƒe dɔdeasi kple vevienye yi ke ne le dumeviwo ƒe nyaxɔƒe ya si. Ke nɔnɔ ma me míanɔ na mi egbea. Ke ku ɖe susu ya ta, míexɔ míanɔ yi ke nye Madame Gameti Yawa yi ke nye zimenɔla na eh, ha, ONG Fiadzi. Eye míegaxɔ Aƒetɔ Adzra Believe yi ke nye nyakaka ƒe dɔwɔƒea le mairie kpɔ me ma alo nana nya le français ƒe ƒe gblɔ mi gblɔ be chef cellule communication mairie. Ke míexɔ aƒe míexɔ aƒetɔ Klutse Ama Ekoe ke nye zimenɔla alo coordonnateur na bureau du citoyen ya alo dumeviwo ƒe nyaxɔƒe. Ke nɔviwo míexɔ egbea be míagba lé ŋku ɖe enyati evea ɖewo ŋuti. Míaka me eye míadzro eme kpɔ. Ke abe ale míewɔnɛ, míana mɔkpɔkpɔ miawo hã mitsɔ miaƒe susu ava. Míagava ta asi le míaƒe kaƒomɔwo ŋuti na mi eye hã miatsɔ miaxɔ miatsɔ miatsɔ miaƒe susu ava. Ke le míaƒe mɔɖadɔwɔƒea, nɔvi Amuzu Gaetan, eyae azi asi ɖe nuwo dzi miate se míaƒe gbe le dziƒe kpekpeƒe sia. Eye nyabiasewo atso mia nɔvi mia yometɔ miyɔ ko be Tɔtɔ Emmanuel Tewia, ɖeviwo kple tsitsiawo xɔlɔ̃. Míanɔ mia gbɔ le gaƒoƒo eve me, eya megbea míagbaklã tso le mia gbɔ. Ke matrɔ ɖe nye ame kpekpewo ŋuti agblɔ be miawoe zɔ loo. Yoo. Miaƒe ʋetɔ. Wole. Ɖeviwo. Fofo. Ee, nyitsɔ be dɔ. Dɔ nyitsɔ be. Yoo. Enyo. Ke ee, medzi be afi ye míaxɔ gbe le míaƒe ame kpekpewo ŋua, nye mɔɖadɔwɔla Amuzu Gaetan atsɔ hagbe aɖe na mí. Vɔ do ŋkɔa, nenye be adze kɔkuvi ee, enye ame ɖe sena míame ablɔmenya ya, míedo gbe nɛ tɔxɛ. Míase hagbea ɖa. Nenyo ne miavɔ godzi me miele lo. Ah. Nenyo ne miavɔ ɖe godzi me miele lo. Nenyo ne miavɔ lo godzi me miele lo. Duya nenyo ne miavɔ ɖe heya. Ye ko dzɔ miawo katã miele lo. Nenyo miavɔ. Nenyo ne miavɔ godzi me miele lo. Ah. Nenyo ne miavɔ ɖe godzi me miele lo. Nenyo ne miavɔ lo godzi me miele lo. Tuya nenyo ne miavɔ ɖe hey. Ye ko dzɔ miawo katã miele lo. Ame sia ame nedze agbagba. Blewu blewu. Míalé be na dɔ míawɔ. Molomolo. Vovototo meganɔ mía me. Agbevi ke mí la nɔ abe agbagba kodziɔ mí le lu. Du ya ƒe nyonyo atso ame sia ame gbɔ lo. Ame sia ame nedze agbagba va wɔ dɔ si ke dzia lo. Míaƒe du ya ƒe nyonyoa ɖe atso míawo katã mía gbɔ lo fofonyewoe. Ame sia ame nedze agbagba va wɔ nu si ke elana be. Míaƒe dukɔa la ɖe ŋkɔ lo. Nu si la na be míaƒe Togoa la nye dukɔ si dzi míaka ɖo. Ne míaƒe du ya la nyo, tsɔe be na ame sia ame neva tsɔe ɖe eɖokui dzi. Yeawɔ nu ɖe ne yeƒe du nu ya la nɔ tso esime ke va etsɛ la wɔ ye. Yo míede akpe na miame mɔɖadɔ la Amuzu Gaita be tsɔ hagbe ema ena mí. Ke matrɔ ɖe nye ame kpukpo ŋuti agblɔ na wo be egbe be dɔ loo. Yo abe ale yi megblɔe mi do ŋkɔa, ee, míaƒe tanyae nye leke dumeviwo ade asi dua ƒe dɔwɔnawo me eye wohã woƒe ŋku anɔ eme. Ke ku ɖe ya ŋutia, mía míaƒoƒo míana míabia be ɖe dumevi dumeviwo ƒe nyaxɔƒe ɖe dɔdeasi kae kpɔ ŋkume nɛ o eye vevie nye kae le esi o. Ke míaƒe ame kpekpewoa, abe ale megblɔe nye míanɔ Madame Gameti yi ke nye responsable na ONG alo dɔwɔƒe nɔ ɖokui si yi dzi woda ŋkɔ ɖo be Fiadzi ye ma. Ke aƒetɔ Axɔlu Kpe ye ma. Ye hã ele mía dome. Axɔlu Kpe ele mía dome. Axɔlu Kpe Biedie. Eyae kpɔna edɔwo ƒe nyawo gbɔ alo projetwo ƒe nyawo gbɔ le míaƒe mairie le ziɔ eye ma. Ke nɔviawoe anɔ mía ŋuti eye míadzro eme míaka eme kpɔ abe ale megblɔe do ŋgɔ ene. Ke ku ɖe ya ŋutia, matrɔ ɖe mía nɔ ŋuti ee, be matsɔ nyabiabia gbãtɔ ene. Le français woƒe gɔme míegblɔna be ee, alo bio participation citoyenne. Ee, nu kae wònye? Nu kae wònye? Akpe. Gbã míabia mía ɖokuiwo se be me kae míayɔ be dumevi o. Dumevi nye ame ɖe yi le edu me ye wòkpɔna egbɔ be yeƒe du yi me yelea nakpɔ ŋkɔgbe dede. Ale be wowɔna tsatsa a na dukplɔlawo yi woade dɔ asi na be wonekplɔ yewobe dua me do ɖe ŋkɔgbe ale be edua katã nakpɔ ŋkɔgbedede. Ale be dumevia dɔdeasi kple dzena le nɛ be wòakpɔ egbɔ be eyewo kple edukplɔlawo alo edua ƒe ŋkɔnɔlawo wonekpɔ edua ƒe ŋkɔgbedede. Aleke wòle ɖo? Enye dze nane. Egɔme nye be woawoe wɔ tiatia na edukplɔla be nekpɔ nu dzi na yewo kema dukplɔlawo alo duŋkɔgbenɔlawo woanɔ akɔnta na wo edziedzi ku ɖe edɔ yi wodo asi na wo ŋuti eye wònye dɔdeasi nɛ be ye hã nenɔ asi kple ŋku de edɔ yi wòde asi na ŋkɔnɔlawo bena enuwo katã naƒo ƒu akplɔ dua yi ŋkɔgbedede nyawo me. Kema participation citoyenne alo dumevi ƒe asidede edudɔ mea enye e nane yi kpɔ ŋkume na dumevi ale be. Ye hã nade asi, nade ŋku, nahe susu va, ee, nahe aɖaŋu va, ee, bene yeƒe dukɔa nakpɔ ŋkɔgbedede. Yo, me, mede akpe be nèɖe akpa me na mí. Ke eyi wole aleale, leke nèɖe ƒe nɔnɔme edzena le amegbetɔ ƒomea me alo le dukɔa me? Leke wɔna wònɔna ɖo? Kema míegblɔe be dɔdeasie wònye na wònye na dumevi be nede ŋku, nede asi ye hã nesɔ susu kple aɖaŋu va eƒe dukɔa ƒe tutu ƒe nyawo gbɔ. Ee, míagblɔe leke kloe be enana ne dumevi de asi ee dunyawo me alo dudɔwo mea, ee enana be ee kuxi alo hiahiã yi ne le du edua sia ekpɔna emevava le ɖoɖo nyuietɔa me. E le kpɔɖeŋu me ne woatu e woatu nane ɖe tsevia na mí la, edze be dumevi ne nekpɔe ɖa eye nesɔ ebe nukpɔsusu va be ne e edɔ yi ye dukplɔla alo ŋkɔnɔla awɔ la, ye hã nekpɔ dzidzedze le nene be edoa me. Enana be kakdede nyuie tɔxɛ nɔna edukplɔtɔ kple edumevi e dome le e edua ƒe ŋkɔgbedede ƒe enyawo me. E eye ne nua nenɔ ɖoɖo nyuietɔ me la, E wometsona ko dumevi matso ko be e yele wɔ participation citoyenne participation citoyenne togbɔ be dzena ye wònye nɛ hã ɖoɖo tɔxɛ nɔna nene ƒe nu me. E ale be nenye be edukplɔla me memia asii hã o la, E ɖoɖo ɖe nana anyi ye le ɖoɖo ma mea, dumevi ate ayi e eduŋkɔnɔla gbɔ wo gbɔ abiɔ wo um, enume kuku e kuɖo edudɔ alo edu ƒe ŋkɔgbedede ƒe enyawo ŋuti. Yo, ke abe ale le ɖe me fifi la, eme kɔ nam le kpɔ ɖe me le le kɔ ɖe me ye wobe woatu sukuxɔ alo me nenemaea eye le le fi ma leke wodza tu sukuxɔ ya ɖo woxa la te tsɔ ŋku de me ye la tsɔ ŋkpɔ susuwo atsɔ va be ne wowɔe leka ɖe manyo o mahã alo me nenema gblɔ le ma dumeviwo la de asi edɔa me woatsɔ xa woatsɔ me ŋkpɔ ŋkpɔ susu va alo woƒe ŋku aɖo me woaɖe woƒe susu va si be wotsɔ wɔ ŋkɔgbedede ƒe dɔ ɖe womate ŋu anɔ adzɔge abe wo be woawɔ dɔa o enya ma meka yi o alo me nenema ya ɔna be exɔlukpe dzi miatsɔ ɖe tsɔ kpee. Be ka enya ekpe wa ne ma sɔ ee kafla kpɔ ɖe ne kpoe ɖe ya. Wosɔ dɔ na dɔ kpe ke yɔ dɔ yɔ kafla dza pɔn. Pɔnso le be kɔme. Kɔme. Ɔbɛ de be pɔnso ka mɛ dza wa ciment alo gravier ko dza sɔ nua mi kpe o. Alo gavi ko dza do pɔnso mɛ le se mi gavi wɔn la do abe dumevi nenea. Mi hɛ ma tɔ te be o enya mu kamo abe dumevi nene yo do se e enya ko dza wa mi fait de huit fait de huit la zan. Odo odo ntete be ya pompo agblɔ be ah enya ko le wa mi ne be da ye o. Be eya ko dza wa me nene wɔ ɖo la yi o. Ke ne wobe ma se gɔme oa, ke wola te si du va edumeviwo ƒe nyaxɔƒe agblẽ be o mele do go nanewo le ŋɖe wɔ le miame kɔ me vɔ la, eŋui me kpɔ nɔ abe me nua tutue ma alo ke bureau du sɔtɔ ye be atsɔ nya va nye ŋutɔ ma te yi maire gbɔ alo me nenema wole ma o ke nya me tsɔ nya va lo ɔna va dzra be yatsɔ ɖe tsɔ kpe. Dakpe. Egblɔ be enya ko ma. Teƒe ɖeka ɖe kɔme dze kpe nyi be eye wònyi be wodza wɔ dɔ le míame kɔme ya. Vevitɔ nyi be míwo kɔmetɔwo tsã woakɔ mí de dɔwɔwɔ me nyawo me. Gblɔ be gbã woa ana míanya be wodza wɔ dɔ ɖe le míame kɔa me na mí. Ye se kpe ɖe ŋutia, ne hiã ale yi dɔa dza yi dzi ɖo tsã woate ŋu aɖe eme na mí. Kuso nye me ŋku woate anɔ edɔwɔlawo ŋuti. Enu yiwo ye fiɔha kɔ míame ga kɔ dza wɔ le míwo me kɔ me ne míwo ŋutɔa ame ɖe ŋgba kɔe kɔ de go me akɔ dzo. Ɖe kpɔɖeŋu me fia nɔvinya na pɔnso me enuwɔwɔ. Alo wodza tu gaze le miaƒe kɔ ɖe me suku ɖe me. Suku ɖe me alo atu sukuxɔ ŋutɔ kura. Ya. Ye mairie ya wɔe. Wobe sukuxɔa fia be kpɔɖeŋu mea 20 millions ya tu sukuxɔa. Ye wowɔ susu wɔ calcul ye wowɔ keke va kpɔ be o ga ɖo la yi 20 millions. Ciment ye woɖo aƒle gavi ye woɖo aƒle eya. Fifia dɔ ame yi ne xɔ dɔ dza wɔa ye wònyi be etsa dzi be yeaɖu ga sugbɔ ta. Ciment ɖo lea eye wova ekɔ wokɔ yi aƒeme. Ye ŋutɔ gbɔ le aƒeme ɖa. Alo dɔwɔviwo wofi ciment kɔ wla le eke gɔme be woƒe ƒetɔ ŋugbanya be ciment ma yewo kɔ de nu gɔme o. Wòtrɔ mea, wola va se na míwo ŋutɔ le míaƒe kɔa me. Mía kɔmetɔwo ke ma. Míawo ŋutɔ kɔmetɔwo gba le ƒle. Míwo ŋutɔ míkpɔe be fi ciment. Míwo ke gba kpɔ be gavia mesu o. Wogba va le sa na mí. Vɔa mí bɔ nu ɖe edzi. Míame viwo le sukuxɔ ma me nɔ gbɔe. Kafla ne tsɔ godo nane va dzoa, míawo wòdza ka gbã. Kɔa míame be participation ya etso ɖe ke fi ma ke gayi me wola tɔ dɔa dzia, wola kɔ míwo tsã de dɔa me. Míate míame ŋku ate nɔ dɔa ŋuti. Kaƒe wòava yi ne wɔwɔ lo. Wɔwɔ lo. Yo, enyo, ee, meda akpe, ee, mese eme, ee, fifia ɖe, ee, nenye be dɔwɔƒe kae le míame eziɔ ea, commune ziɔ 1, abe aleke mi le nya ya ŋu ɖe na mi fi la, be dumeviwo ƒe nyaxɔƒe ma ɖe ele míame dukɔa mea? Hmm? Ee, ee, nene ƒe dɔwɔƒea miate ka se tso organe kee ƒona ƒo kuna ɖe participation citoyenne ŋuti le míame commune mea? Mhm. Ne metɔ ɖe madame Gameti alo Adzrama kpe ɖe ŋuti nam vi ɖa. Ok. Ee. Bon, matetɔ dzi míanɔ la va akɔ kpe. Agblɔ be participation citoyenne alo dumeviwo me ŋku dede edudɔ me me ɖoƒewo le dua me gbagbazã. Míadze gɔme kple CCL Quadrilogue. Agblɔ be eye nye gbãtɔ ye woɖo anyi. CCL Quadrilogue le français gɔme be Quadrilogue egɔme be ɖoƒe ame ene alo memɔ. Ke hatsotso vovovo ame ene ye bɔ ɖo edu kɔ wɔ hatsotso ɖeka ma. Se kpe ɖe ŋutia wova CCL Quadrilogue me dɔwɔwɔ mea wogava ɖo ɖe ke ne gba kɔ lé ŋku ɖe dumeviwo dumeviwo kɔ gba kɔ lé ŋku ɖe dɔwo ŋuti kea egblɔ be SYSEC, Système de suivi évaluation par les citoyens. Eye nye eɖe mi va wɔ va yi sondage. Egbea to Mawu ma me veve mea eye to coopération allemande me branche yɔna be PAD, Programme d'appui à la décentralisation dzia wole trɔ asi le míame relais de la commune ŋuti na mí. Zã ɖe afia edɔ dza dze gɔme le fi ma. Edɔ ma ya dze gɔme le fi ma magblɔ be mí dumeviwo ŋutɔe tsã be no dzra teƒe ma ɖo na mí to SYSEC me zazã dzi. Va yi 2000 ne maɖo ŋku nyuie ɖe 2015 me fin mɔwoa ye míyɔ sondage gbãtɔ ye wobia be ɖe petit projet alo projet vi sue ka woawɔ le dua me na mía kpe ɖe mía ŋuti ne wòagba xlẽ ga agba nyi egadzimɔnu na mairie ma. Eye enuwo me tsatsa mea mía ŋutɔ dumeviwo mí da asi ɖo relais dzi be ne wotrɔ asi le relais ŋuti. Evɔ be teƒe ɖeke ŋgba li míagava ɖena ŋkume dza ke agbɔ ɖe du agba wɔ fefe oa. Ye be no da no dzra relais ɖo na mí. Agblɔ be edɔ ma enu ma mí gblɔ gbe ma gbea wole asi trɔ ɖe ŋuti to 2015 ma keke ne egbea agblɔ be madzidzi oa edɔ ya dze gɔme le fi ma ne dɔ me wɔwɔ eye se kpe ɖe ŋuti eye wòva ɖo kpɔtɔkpɔtɔe nye bureau du citoyen eye woe mate yɔ ke gblɔ ne nya ɖe gbalẽa me kpɔtɔ sia te adzre ɖoa ye ma. Yo, míanɔ be atsɔ kpe akpe ɖe mía ŋuti. Ee, ne míakɔ vi ɖe kpea, ee, Siseka ewɔ dɔ kple kaƒomɔvi, vɔa le egbe mea, wogasɔ ɖe kpe ale be ee, míyɔna ɖe be site Web. web. Site web a, ee, míaƒe sɔhɛwo nyɛ gbogbo ɖe. Ee, míate yi edzi akpɔ le tsevie sɔa, enu yiwo le mía si le tsevia kple nu yiwo le dzɔdzɔ le tsevia, míate a ayi esita dzi akpɔe. Ee, ne wodza wɔ vote, mía hã mídza na míaƒe gbe, enu yi míle yɔyɔ be participation citoyenne a, mía, mía hã míate na míaƒe aɖaŋu kple míaƒe nukpɔsusuwo ɖe nene ƒe esita dzi ye e, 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 eziɔ me be ŋkɔnɔlawo woate akpɔ asɔ do dɔwɔwɔ me faa. Yo, e, meda akpe. Ke magblɔ be e, enu teƒe ɖewo le yi ke be nenye be dumeviwo hã be yeatsɔ yewoƒe nukpɔsusu va, woate to akpa mɔ. Ye vie gblɔ be CC quadrilogue alo be ma. CCL quadrilogue. Aha, CCL quadrilogue. Quadrilogue. Kpakple be ke bureau du citoyen eya le xoxo. Eya le xoxo. Ehe ke gakpe ɖe ŋuti o. Biba gblɔ be CISEC, système de suivi évaluation par les citoyens. Eya ye madame Gametiba ɖe gɔme fia nyuie ɖe be enye site internet alo site web ɖe wo woɖo anyi. Mía ate ŋu ayi dzi. Eye ne mídzi be míakpɔ nu yiwo ye wole wɔwɔ le dua me alo nu yiwo ye mairie ɖo anyi le wɔwɔ le dua mea, míate ŋu akpɔ wo le dzi le fi ma. Donc míate xɔ information, nana nyanyawo le fi ma. Eye se kpe ɖe ŋutia, ne eva hiã be woabia enu me tso mía gbɔ alo aɖaŋu tso mía gbɔ ku ɖo edɔwɔwɔ ɖe ŋutia, abe ale yi mígblɔ relais me dɔwɔwɔ me nyawo fia va yia, míagate ŋu ato dzi keŋ agbate axɔ aƒo nuƒo aɖe míaƒe aɖaŋu ɖo go na edɔ me wɔwɔ nyui ɖe ne míwo ŋutɔ loo. Ok, eh, ŋdakpe ne kapla ba sisɔ kpe na nya ke míatɔ gblɔa míadakpe na madame Gameti kple monsieur Adzra. Nya ke míatɔ gblɔa kapla ame ɖewo li kagodo le se sese quadrilogue. Deme wɔm le se gɔme. Gaye ya ŋde kpo be mava dzi viɖe leke wɔna dɔ ɖo. Enu ke míaƒo monsieur Adzra gblɔe ne be quadrilogue ame ene be nyi. Ame ɖewoe le hasosoa me. Ame kae le hasosoa me o. Kple ame vovovovo. Kafla hasoso kewo le wole nyi e, efiɔha be alɔze. Les services déconcentrés de l'État. Fiɔha be alɔze direction gãgã ko le fiwoa. Direction régionale de l'éducation, agriculture kotɔwoa. Wole eme. Wole quadrilogue me. Wole quadrilogue me. Préfecture. Ele eme. Ele eme. Ene le président de la République de Mairie be teƒenɔlawo wole eme. Ele eme. Ne mi sɔ kabla wɔn ne be service concédé. Be souhaité Togo Telecom, Togocom wɔn kpata Moov wa tsã. Wole eme. Nene be quadrilogue. Wobe edumeviwo be teƒenɔlawo tsã wole eme. Kabla míakpɔ dumeviwo be habɔbɔwo. Meke. Dumeviwo be habɔbɔwo. Kɔ be ke míayɔ be CDQ. CDQ hawo. Alo CDVT. CDVT. Atsã wole eme. Míayɔ be hasonɔla kosi. La société civile. ONG wo. Atsã wole ne be sisi quadrilogue me. Ye leke dɔ yina ɖo kafla ne be. Tɔgbuiwo tsã wole eme. Ɛɛ service social tɔgbuiwo tsã wole eme. Fiawo. Míaxɔ kɔ be kloya dukɔ akpata le eme. Wotsã wole teƒe vovovovo. Wonyi kafla mairie tɔ kpoe bɔ va le sisi quadrilogue me. Leke dɔ yina ɖo ne kafla fifi wova wowɔ takpekpe fifi wowɔ takpekpe wobe ok ee le tsi le gbã la míaƒo nu tso etsi be nya ŋuti kafla kpɔ ɖe nue lo be tsi leke tsi be nya le do ƒoa ke wola kpe TDE wola kpe hasoso ke le kpɔ ne be dɔa woa ne woya ƒoƒo so zo be nya ŋutia wola kpe CET ne ni tsi be nya wola kpe TDE ela va enya ne si gbe be no kpɔ no justice a la be la ba ne be nya Woanɔ bia nya mea. Woanɔ bia nya mea enya ke ee dukɔ me be hasoso kpata nya ko se Sea. Woatsɔ va yi nɔ bia zɔn. Woatsɔ abia zɔn. Ye amea ela ɖo eŋuti na wo leke be eba. Ye ne ma. Ye amea trɔ xɔ nene be nya. Atsɔtsɔ yi ne wotsɔ va aƒetɔwo. Donc akplɔ ya nene be nya ke ne gblɔ be sese kɔ ɖe ame tabe ame ɖewo mle se. Womele se gɔme o. Nene be le. Ma magayi ɖe dzi viɖe. Magblɔ be ee edzɔ dzi na fofonya ba ɖe enu le sese quadrilogue me dɔ me nya dzi nyuie ɖe. Ee ewɔ vi ɖe fia magblɔ be mi ŋgba te do go le sese quadrilogue me dɔwɔwɔ me enyawo me ku ɖo coronavirus me nyawo ŋuti. Eye be mi sugbɔ le sese quadrilogue me. Ee ne mía do goa míake míava nɔ anyia amegbetɔ sia amegbetɔ blane nene anɔ anyia efiaxɔwo wo na mi nya be menyo be míaga sugbɔ nenema ganɔ du eku ɖo dɔléle me nyawo ŋutia ye na. Vɔa mi le susu wɔm mi gba le aɖaŋu wɔm. Le ke mi wɔ keke togbɔ be coronavirus le vɔ dumeviwoa enya le wo si. Wokɔ nyawo ɖo ɖa bureau du citoyen, wokɔ nyawo ɖo ɖa maire kple tɔwo. Ye wòdze be woɖo axɔ ŋuti ŋutiɖoɖo aɖe leke míawɔ. Mígba bu tametɔ aɖaŋu yeyewo gba le fia. Woyɔna be video conférence. Míawɔ susua be míate ŋu agba wɔ video conférence. Ame sia ame ate nɔ gbɔ le eɖokui gbɔ le aƒeme. Vɔa míate ŋu awɔ takpekpe akpɔ mía nɔnɔewo le internet me zazã me nyawo me. Voilà. Ado go agba wɔ susu. Eye ku ɖe ŋutia mí egblɔ nya ɖewo fia be ku ɖe tsi me nyawo, dzo me nyawo kple tɔwo ŋuti. Magblɔ be ɖoɖo yi ne gba le gbagbɔ nɔ fia nye etsi me nya le eziɔ me anyigba dzi. Míawo katã míenya be tsi me nya ɖena fu ŋutɔ. Egbe le yi ame fia etsi me nya ƒodo pɔmpiawo le tsoe. Kɔa magblɔ be wetri ya me mi ya dzea be mi anyinɔnɔ ɖe ya nɔ anyi le social quadrilogue me akpa dzi. Eye mi gbã enu yiwo la kpɔ nye be tede la ƒo nu ku ɖo etsia me qualité. Egblɔ be akpɔ be etsia ɖe etsia dodoe wònye. Tsi nu me mi le le ziɔ eme anyigba ɖe dzi ɖe etsia dodoe wònye. Elabe míabe tsia mi kpɔna be kɔlawo le esi. Eɖena atsawo tona na mi gaɖomewo. Ne le ʋui nɔ ŋutɔ le kpɔe kɔa vɔvɔ ko la ɖo. Ne dzi mele asiwò vɔvɔ la ɖo. Kɔa mi be bia nu me ku ɖe wo gbɔ woaɖe eme na mi. Vɔa mi nya nya yi wodza gblɔ na mi xo. Míawo tsã míva kpɔ be o ne woable mí oa, ele be míayɔ laboratoire ɖewo woava va wɔ dodokpɔ na tsia. Le mia ŋutɔ miaƒe ŋkume. Mía ŋutɔ míaƒe ŋkume. Míakpɔ be nyateƒee wònye be etsia ɖe enu yi gblɔm wolea, nyateƒea alo adze ɖam wole ma. Kɔa mase amea magblɔ be. Azɔlime ya nanyi. Azɔlime ya nanyi. Ye mígba ya wɔ le CCL me akpa dzi ma. Akpa dzi ma. Ame yi laboratoire ya wɔ dɔ tsã woyɔe vɔ. Kɔa míayi ɖe ema dzi wola ɖi tsa le pɔmpiwo dzi vovovovo le ziɔ eme kple keke yi ɖe pure water sasa me nuwo tsɔ dzia woakpɔ be ɖe tsiwo keke zã mi le le ziɔ eme ɖe kple forage wa ɖe etsia dodowo nyi mi le nu me eye gbɔ ye ku helia leke woate trɔ asi ɖe ŋuti ɖo aɖaŋu mɔ mi gba ya ɖe le sese kɔdzi me ɖuwo me ma lo akpe. Yo, míede akpe ne miawo tsã abe ale yi ke mi ɖe fi ma. Ke eye wole alea ɖe, miate kasrẽ tso kpɔɖe kpɔɖeŋu miate na mi kpɔɖeŋu ɖeka ve ɖewoa? Participation citoyenne si. Ok. Question numéro 4 ma. Meda akpe ne tonton Emmanuel. Ame kewo do ŋkɔ na woƒe nuƒo so duvi be leke la de ŋku leke la kplɔ dua me edɔ la wɔ dɔ le dua me ɖoa. Ye míana dumevi ɖe nya be woabe dze na be nyi be woado ŋku leke wokplɔna du me. Ne míyi droit de l'homme be nyawo mea, droit de l'homme ŋutɔ egblɔe be dumevi la do nu leke la kplɔ dua me. Constitution togolaise tsã gblɔe be ne wonyi Togovi wo dumevi kplɔla do nu leke wole kplɔ duwo me la do nu eme. Ye va dissertation be akpa dzia loi ko votea loi tsã le gblɔ be ne wonyi dumevi kpoa leke ne maire élu le kplɔ dua ɖoa la do nu eme. Kpɔɖeŋu budget ko vote nyi sɔa ezi dumevi sia dumevi be ava na ƒo nu so budget ŋuti. Enu ke le dziɖuɖu la gblɔe. Nu eva na be va le créer bureau citoyen egbe. Eye ne wokpɔ loi mea esia mea bureau du citoyen esia ŋutɔe créer be dumeviwo ado ŋku leke wole kplɔ dua woado ŋku eme. Ale be ne wole do ŋku nuwo mea ela zi míaƒe kplɔlawo dzi be leke wole kplɔ dua ɖo woana mía kɔnta. Eye ne gbe bureau citoyen le tse vie le zio commune ziɔ 1 me eye bureau citoyen ke le ziɔ 1 mea nu ke be nyi o. Dɔwɔnu gã ɖe be nyi na mí. Dɔwɔnu gã be nyi le ke o. Ɖoɖo be nyi be wowɔ kaka woatsa coordonnateur du bureau citoyen. Eye ne wotsɔ le wonyi dumevi le ziɔ 1 be anyigba dzi kpoa, enu ko kpɔ be nyi nu nyuie o, enu baɖa o. Ye womate yi maire gbɔ ale gblɔ parce que tamu nyɔ ko le tamu le asɔ kpɔ maire alo ko ye womle do goe oa, wala sɔ kuxiwo va bureau citoyen. Egblɔ be du la xɔ nya ɖe akɔ la sɔ na maire be dumevia be leke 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 ye woawɔ na ye leke alo ye kpe be kɔmea ɖe pototsi ɖewo le womu ezo mu le o esi mu le kɔme o pɔn gbã emɔ gbã le afiwo wosɔ na sɔ na maire ezi maire dzi be. Ekɔsiɖa sɔ wetri ɖeka la ɖɔ ŋuti dumeviwo. Ega le o, ega mele o. Ela gblɔ be anu ya leke ko bia ɖe. O na mi wetri amade ƒe ɖeka ɖe miawɔe nɔ. Donc enu be nyi ye mairie lɔ̃ ɖoe parce que le sea me na mi. Mi le kpɔe. Donc ne dɔwɔnu wa le mia sia ɖeviwo ɖo la zẽ. Wole zẽ ko le zẽ gblɔ contre citoyen de l'assemblée. Wo de ŋku le ko le kplɔ dua me ɖo. Wo kan budget. Bo lɔ nu ya leke wetri tɔn ke gbɔna me. Yo mu wɔ nuɔ oa. Ɖeviwo ɖo droit la biɔ maire be ɖe mi be ya tu sukulu xɔ ya leke vua wo mu le kpɔe wa ɖe nu ke na ma. Mi le tu asixɔ na mi asi asixɔ aɖe ƒe ɖe ne ɖe ya leke mi dzi la se nu gɔme so asixɔa ŋuti. Vɔ ɖeviwo sɔ si be ne wo le gblɔ nya wɔn le politique ye mu politique ye o wa be dze na be nyi. C'est un devoir, c'est un droit. Wo ma le o. Wo ma le o. Eye míabe kplɔtsɔ nya be nene dumeviwo la biɔ nuwo normalement. Eye ne wowɔ ame ɖewo va biɔ nua, ame ɖeke meɖo droit alé o. Abia o. Vɔa dumeviwo le vɔ̃ loo. Bureau ŋua le egbe le Tsevie. Ne wova ɖo le de la commune de Tseviea, bureau le funu. Dɔléle ke me mi le na be amewo ŋgba le va bureau. Vɔa ne wova bureau, aleke woasɔ sɔ na maire ɖo? Wola va ku kuxi ɖe ma ye va sɔ yi maire gbɔ. Mi ɖe kpɔe. Kpɔa bureau le egbe. Eye ne wotsɔ yi dumevi kpɔa. Wola te ŋu. Wola va bureau. Atsɔ nyawo na. Asɔ na. Eye bureau wa tsã tovo ne enya xɔ ɖe akɔ ne dumeviwoa, mi wɔna gododo. Wogblɔ mi gblɔ simulation citoyenne le commune me. Mi dona go sɔhɛwo wetri sia wetri, c'est-à-dire chaque 3 mois. Wetri tɔtɔn. Mi dona go CDQ yo, c'est-à-dire CDB wo le commune me ke mi dona go wetri tɔtɔn. Mi dona go tɔgbo kekem wetri tɔtɔn. Ale mia ƒo nuƒo so nu kowoe le mairie le wɔa. Nyadzɔdzɔ koe le dukɔa me míagblɔe no. So woatsɔ sɔ na nya na mi sɔ na maire loo. Donc bureau citoyen dɔwɔnu gã ɖe be nyi ye mairie ŋutɔ ɖo da ɖe edzo ve ne zẽ loo. Abe nya le nɔvinye sɔ asɔ kpe. Ok, akpe, nya le asi ne masɔ kpe. Akpa ve. Akpa gbãtɔa, matrɔ yi kafla mía foa be nyagbɔ ma ƒomevi. Egblɔ be na ne bureau citoyen be le sia me effectivement. Ne mi sɔ constitution de 92 a, so ka game ko tɔ décentralisation be nya dzi. Eva wɔ loi. Egbe ya, agblɔ be loi wole trɔ so loi décentralisation kaka eva trɔ so ŋuti ma wɔ be ƒe ke va yia. Ne matrɔ yi edzi nyuie ɖea, 2019 wotrɔ trɔ so ŋuti ye le nyi loi ye ke le fifia concernant décentralisation be nya. Ye enu ke be décentralisation ŋutɔa, wogblɔe xoxoxo le constitution 92 me bena le eya va ma nɔ egɔme be ŋgba nyi fiɔha ɖeka ye la nɔ afi ɖe kpɔa, ela nɔ kplɔ dua keŋkeŋ o. Ela na ŋusẽ hasoso ɖewo. Hasoso gbãtɔ le nyi kafla mairie o, préfecture o kudo région o. Egbe fia mínya be préfecture ŋgba le eme ke o. Fia trɔ zu mairie o kudo région o. Commune o kudo région. Fia commune o le wɔ dua fifi. Ye nene be loi mea, loi ko trɔ trɔ sɔ 26 juin mea, wole gblɔ be article 17 wole gblɔ be na ɖe be edumevi la do nu ame akpɔ yi klo kplɔ dua ɖoa asɔ to me ke dzo bureau citoyen dzi wɔ kloa egblɔ nya va yi vɔ. Ya ne ma eke wa sɔ kpe nyi be na aleke gobi edumevi do nu ame ɖoa ye tonton bureau gba sɔ biɔ kpe alo kafla mama gblɔ zã ɖe ya be na wowɔ ne be système de suivi évaluation SYSEC ko da tu asixɔ ke le fia wobiɔ dumeviwo be leke mi di be asixɔ aba nɔ na mi ɖo ele nyi message be nu ko gblɔ wa egɔme be o la ŋlɔ message le portable dzi vɔa ŋda ɖe ga na wo ya o ya be woxe fia vɔ ketɔ wo ma te va biɔ ame sia ame adi sia ame alo abɔ amewo ko wa wobiɔ donc atsa ne woyi message messenger me kpɔa ne ko tsɔ dzi ɖo la gblẽ amewo gblẽ sugbɔ amewo be ne yewo le dzi be ne tu mosquée na yewo amewo be restaurant amewo gblẽ ko la te gblẽ wo kaka nyi wo matɔ gã me wosɔ rapport míakpɔ be egbe fi ne míakpɔ asi ye ko le tu míakpɔ be asi ya ele ŋkɔ gbogbo ɖe na asi xoxoa ŋɖewo ke le asi xoxoa mea ele asi ya me egɔme be ko akɔ ya wobiɔ dumeviwo wose woabe nyawo wosɔ woabe nyawo sɔ de asi eko la te kɔkɔa kɔkɔe donc akpɔɖeŋu ɖeka ne ma sɔ leke dumeviwo le do nu ena me ɖoa eye wa evelia ke la te gblɔa kloya CV fie na va kpɔ be na woyɔnɛ be ne ɖe budget a woyɔna dumeviwo vana dumeviwo vana ye me ɖe agblɔ be ah eƒea mea eya dza wɔ ye wɔna ŋɖe wɔm be travaux de groupe wala ma amewo vovovovo. Wola mɛ ok mɛ be ke da we alo. Mɛ miagbɔ de ke yi kpɔ be wola wɔ gbã o, eke yi kpɔ la wɔ velia o. Ye wɔna dɔ le travail groupe me ya me sɛ va gblɔ be edɔ ka me sɛ wa sɔ va zɔn be eya wɔ wa. Egɔme enu ke xa soso ke va gbã gbe gblɔa eye mairie wɔna. Donc ate gblɔ be akpa velia ke ya wɔ be edumevi le do nu. Ne ke dua la yi ɖoa eɖe tsɛ wa. Donc ame ma te ma sɔ gbea game wa me ko tsɔ nya la sɔ kpe. Akpe. Yo, mede akpe. Abe aleke le ɖe me fifi la. Ke ale yi bureau dzi si tɔ ne wɔna dɔ wɔ fɔna efonctionner na ame ka dzi be ikɔ mi gblɔ le mi ma alo egba tɔ wɔ leke be fonctionner na ŋutɔ koŋ. Bureau citoyen ame ɖeka le bureau coordonnateur du bureau citoyen. Míakpɔ le ziɔ commune 1 mea kapla. Míenɔ dɔ zi eve le kɔsiɖa me. Egɔme be nye coordonnateur ɖe fia etsa me nyi menɔ dɔ ɖokui si nye me tsa ha dɔwɔtɔ o. Me le mairie tsa tɔwo gbɔ o. Donc tsa je suis privé. Donc menɔ zi eve le kɔsiɖa me. Mígblɔ be brãɖa kuɖo yawoɖa míƒona xɔ le bureau citoyen. Ŋde ganyi sɔe wetrɔ gave. Míhuna dɔwɔƒea ye amewo vana. Wòla va la sɔ nya va na bureau citoyen. Ke mi ƒo bureau wa ƒe eve va yia, o ne wokpɔ bureau amewo va na gbãgbãgbãgbã. Wa ne agblɔ be fi ke mi le egbe be ŋkekea mea, ne mu nya ne ɖewohĩ ke ame ɖewo sɔ nya ɖewo va mu te kpɔ ɖewo ŋuti na wo oa, alo coronavirus na ye amewo coronavirus edzi edzi eɖiɖi gbogbo ŋutɔ. Mi la kpɔe zã ɖe ya. Kpɔkpɔ bureau le. Ke corona. Wa le ke ɖevi la zã dɔwɔnu aɖewoa. Womle zem. Womle zem. Wole kpɔe. Donc bureau a, ne wosɔ nya wova, mu hiã be ana ŋkɔ o. Ate na ŋkɔ le coordonnateur gbɔ. Vɔa maire ya mu dza kpɔ ŋkɔ o, mu hiã numéro o. Vɔa ne wotɔ dzi be woana ŋkɔ oa, ma ma na ŋkɔ maire. Be nu ya be ɖe. Par exemple, ne woyi kɔkɔli gã ke le bibliothèque gbɔ, amewo gblɔ kɔkɔli be nya be kɔkɔ ɖe le kɔkɔli adzo na yewo ye. Depuis PDS be nya me. Wole kɔkɔli adzo ye. Ne woɖo château gã me gɔmea, fi ke si gbana le funua, amewo gblɔe. Ee, fi ke wona ee ayizã be teƒe funua, wonsɔ amewo biɔ nu kpata kpata. Wokpɔe. Ne wosɔ nya va kpoa, nye le maire gbɔ. Ezi maire dzi be kɔsiɖa ve sɔ ɣleti ɖeka. Woɖo équipe technique le mairie tsã. Ne wosɔ nya proposition ko wosɔ na woa, ye wowɔna dɔ sẽŋuti. Ye maire va kpɔna be nya ko wogblɔna ɖe, wole wɔ leke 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 loo. Kpoa na be bureau citoyen ƒe dɔwɔnawo wo me le clair. Yo, matrɔ va afi ɖe lo. Bureau du citoyen ɖe, wowɔnɛ le Togo ko wowɔnɛ le alo le yevu du ɖe du ɖe me hã wowɔnɛ. Ele yevu du ɖe du ɖe mea. Bureau citoyen ele afi kpata kpata kpata. Ele ele hame hame hame. Eye Togo tsã ele wɔe. Ne ŋgba nyi woŋgba ne kɔ bureau citoyen wo tsã ŋkɔ vovo le esi. Vɔ la kpɔ le Togoa egbe me ele commune ame ade ŋko be le Togo. Vɔ la kpɔ Ziɔ 1. Vɔ la kpɔ Ogu 1 mi yi Ogu me wa. Vɔ la kpɔ Kloto 1. Vɔ la kpɔ Koza 1. Vɔ la kpɔ Tone 1. Kudo Tsotsaodzo 1. Edua ame ade be le Togo. Donc edua ame ade wo le wɔ pilote ye wa. Eye zã ɖe ya ela gbɔ ɖe commune 117 akpata me le Togo. Donc amu nyi be Togo kpo ele duwo vovovowo me. Wala yi Senegal wala kpɔ exemple Senegal, Burkina, Benin. Benin tɔ wo kpla nu le. Wole wɔ le Benin. Donc a Togo tsã tɔa ye mi ne ŋkɔ bureau citoyen quoi. Edu le du bo me tsã ne ŋkɔ vovovo lo. Vovovo lo. Ewa. Yo ke me se be ele be ma se bureau du citoyen ƒe ɖoɖo ya me nyui ɖe. Aƒetɔ kple aƒenɔ, meka ɖe edzi be miele kplɔ mi ɖo nyuie. Woɖo dumeviwo ƒe nyaxɔƒe. Dumeviwo ƒe nyaxɔƒe. Nu ka tae woɖo nyaxɔƒe ya anyi ɖo? Wobe wova de ŋugble, dukɔmeviwo de ŋugble. Wowɔe kple su be míawo ame dukɔmeviwo mate tso zi ɖeka ayi maire gbɔ elabena tamunyo ele vɔvɔ le maire ŋuti be yi mete va ƒo nuƒo nɛ o. Vɔ yi tsɛ kpɔ nane yi ke mele zɔzɔm oa, yi ti be yeagblɔe vɔa, yi mete ayi o. Ke dumeviwo ƒe nyaxɔƒe ya ye latsɔ nya tsɔ yi alo me nenema ya ye ne le kɔ nya yia ne le gbe le nyaxɔƒea ye woawo la tsɔe akɔ yi na maire. Vɔ womayɔ ŋkɔ o. Womayɔ ŋkɔ o ya o. Alo me nenema ya. Womayɔ ŋkɔ o, awo. Aha. Axɔ le kɔ ne miatsɔ ne tsɔ kpui. Ok, gake dzia sɔ kpui. Ne ame ɖe kpɔe be ye ŋutɔe la te va kpɔ mɛra. Ela te. Emɔ ɖe li fa. Emɔ ɖe li fa. Vɔ akafla ame kpɔ be ka edo na ŋkpo. Va do gbe to fun ya ɖe. Gbe de ɖe ale kan kɔ. Enya la va mɛ be bureau dzi kpoe. Vɔ ma gblɔ be awu asi me si ye tsɔe va o. Ne le dzia, woagblɔe ne me dzi o. Ne wotɔ me dzi oa, womagblɔe o. Ne elɔ̃a, woagblɔe. Ne melɔ̃ o kɔa, ela wɔ nenema. Wòtsɔ atsɔ so tsɔ va xena dua ƒe ŋkɔgbedede ƒe nyawo. Yo, enyo. Eye tia ɖe, leke miaƒe programme, miaƒe dɔwɔnɔ, programme d'activitéwo, bureau du citoyen me programme d'activitéwo miate ka se tso ɖeka ve ɖo dzi na mia? Mabe peke mi do ŋgbea be wetri wuievea mea, mi bon mi dona go ƒe sia ƒe zi eve le ƒea me. Egɔme coordinateur ame ade kewo le Togoa, mi dona go zi eve le ƒea me. Ye kpɔtɔa kpɔtɔa mi do go le ƒe wetri wuievea me ke mi do ŋgbea le atakpa me. Eye coordinateur ke ke bureau ɖekpekpe wɔ ebe programme annuel ƒeawo nukolawo ƒea mi wɔ kekeŋ da ɖe. Donc ziɔ un be programme annuel la ele mía si. Ɖoɖo ke mi ɖo ƒea me nyi be gbã mi kpɔ be ziɔ un ifia trɔ zu canton amenyi sans canton ɖeka ifia trɔ zu canton amenyi. Abe wetri ke gbɔna me mars sɔ yi avril mea mi dza ɖisa to canton ame ame adre kpɔtɔewo me. Mi la wɔ 21 sensibilisation. Il y a 3 par canton ame tɔn le canton ɖe kpe me. Ye mía ɖe coordinateur be bureau asɔ bureau sia sɔ fiɔ edumegãwo. Egɔme be coronavirus be nya na be wobe míawɔ mi ma tɔ ame ame wuiatɔ̃ ŋuti o. Mi la yi eduwo me mía ɖe bureau citoyen sɔ mía ɖe enu ke bureau citoyen nyia sɔ fiɔ wo. Eye míabe ɖoɖowo me mi la kplɔ conseil ɖeka ɖe asi. Par exemple mi yi abɔbɔ be canton be fidzĩa conseil ke sɔ abɔbɔ me abɔbɔ me va o ya nɔ mía ŋuti. Gblẽvia conseil ke sɔ abɔbɔ gblẽvie va o ya nɔ mía ŋuti. Ye mía do go chef canton chef de village wo mía ƒo nuƒo so bureau citoyen ŋuti nɔ. Kado ke le bureau citoyen kudo CD, CV, CD, CVD wo me ke le kudo chef kudo bureau citoyen me kudo dumeviwo domea mí la ɖe gɔme na amewo eye dɔ ke mí wɔ gbã. Eŋua mea mí gba gblɔ be ƒea mea mí la wɔ gododo ame ene adi trimestriel ame ene ku sɔhɛwo, ame ene kudo tɔgbuiwo, ame ene kudo CDVTwo, CDVwo, ame ene ku nyɔnuwo. Ɖoɖo ke va le mía si be míle le forum des jeunes míaziɔ eya kpẽ. Vɔa ɖewohĩ sɔhɛ ɖe le abɔbɔ fia munya medze si maire ke le maire maire míatɔ efi o. Sɔhɛ ɖe le ga mía gblẽ via medze si maire o. Míyɔ bɔbɔ gã ɖe mía forum des jeunes ye míla kpe sɔhɛ so canton ame nyiwo me. Wola do ku maire ku conseiller wo. Wola biɔ nya wo nɔnɔewo. Sɔhɛwo be nu ya wo leke le dzi woawɔ na yewo. Maire tsã be nu ya leke dzi woawɔ le be du me. Wola signer engagement. Wola ƒo kplɔ be míasɔ be mi ne miwɔ nɛ na mi tsã mílɔ nɛ na mi. Forum des jeunes wa. Míla su peut-être su ŋkeke ame tɔn ame ene ye sɔhɛwo la ɖo asu na míabe kplɔlawo maire ku be adjoint wo. Ye woatsɔ na gblɔ atɔ na wo be ɖe mídzi be ɖe sɔhɛwo le ziɔ commune ya ɖe nɔ leke nɔ nɔ leke. No signer engagement la kɔ be engagement peut-être wetri ame adewo mea ɖe leke be la yi ɖo. Mídza wɔ forum des femmes tsã ke si gbe leke ŋgblɔ le jeune woa míawɔ ku nyɔnuwo tsã. Nyɔnu la so teƒe vovo le canton commune me la do go woawɔ susu kudo maire kudo be yakametiwo ale míawɔ programme ɖo nyɔnuwo be edɔ ŋuti le commune me. Edɔ vovovowo le mabe nye kudo monsieur Bili ve yi atakpa mea etsã sɔ ɖo sɔ kpɔe loo. Monsieur Bili tsã wɔna dɔ ku mí la sɔ kpɔe. Ewɔ be enya ko ma fofonye gblɔ enu ke va kpɔtɔ nye émission radio si ale mi le wɔ egbea nenea etsa le míaƒe programme me be míate wɔ émission ɖeka le wetri sia wetri mea míanɔ émission ɖeka anɔ kɔ gbe yi dzi ku ɖe nu vovovowo ŋuti eye vevitɔa émission la kpe ɖe mía ŋuti be ne dumeviwo kɔ nya va na mɛ ye mɛ na ɖoŋutia míate atrɔ va dumeviwo gbɔ ava trɔ na ɖoŋutia be dua keke ne se ƒã be enya ya leke ya eme ɖoŋuti ya loo. Ewɔ be ema tsã nye. Ekpɔtɔ akpa ɖeka. Mi le gblɔ be wotu asie na mi. Eye ba be madame Gameti expert du PAD ke nɔ PAD be programme dzi le san le mía gbɔa mi wɔ ɖoɖo be. Asiwo ko le tu le funu na mía. Míeyɔna be contrôle citoyen de la cible, CCAP. Míewɔ contrôle na asia. Asi wa leke wotɔe dzi tutu ɖo. Wogblɔ wo mettre na ɖe woɖo ɖe anyi be woa contrôler nua. Mí be mí gendarme yewo loo. Vɔa ɖe leke ye wotɔ asia dzi ɖo, leke wo signé contrat ɖo, leke wole tu ʋɔa ɖo kaka míava ɖo nuwuwu ye Patɔ le prêt be yeakpe ɖo mía ŋuti. Woanye consultant, woala yɔ conseiller wo, woayɔ dumeviwo, CDQ-wo, woa former équipe ɖe woawɔ contrôle nua na asia ale be wola ɖe Yehowa ɖe do go be asia ko tua ɖe dumeviwo wɔ contrôle nɛ. Wola ɛhɛn be dze ame sia ame ka nuwo ele de mi le dua me. Amewo la gblɔ be wotu asi xɔa wofi ga leke nya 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 nyawo le vɔa ne contrôle ŋua dumeviwo ŋutɔ wɔea abe a enu ya ko le gblɔ na wo ele me vɔa nua mi ya wɔ fie ŋua eye mi la ɖeko nya be ɛɛ bonugblɔ be nukpe fi wɔ contrôle ŋua CCAP contrôle situation de l'action publique société civile le me ee direction régionale wo la nɔ eme ee hasoso vovovo la nɔ eme ye mi la mener action ŋua ale be ne woava ɖe rapport ɖe to kpɔa ne wotsɔ nyi dumevi wokpɔe kpɔa be ah enu ya ɖe ele teƒe ya nyawo loo ama dan game ti mi gblɔe va yi alo donc programme gbe le mía si le pea me ŋua loo. Enyo ee mi da kpe meka dzi be miawo hã mi kplɔ mi ɖo nyuie ke egbe hã me ta ta nya yi me mi le nyi be leke dumevi ada asi edɔ ƒe dɔwo me o ye xa ƒe ŋku anɔ eme o ye xa la tsɔ aɖe susu va o be ne wowɔe leka ɖe manyo o ye fi ke va ɖe susu aɖe le o eye teƒe ke dzi woda ŋkɔ ɖo be bureau du citoyen yi ke nye dumeviwo ƒe nyaxɔƒe ke bureau du citoyen ya enye dumeviwo tɔ eye woate ŋu azãe faa. Woƒe dze na wonyi be woage ɖe bureau du citoyen tɔwo dzi. Nane le do dzesi nane le kɔme mele nyo oa, ate ŋu age ɖe bureau du citoyen dzi agblɔe alo le miame kɔme ko pototsi gã aɖe emu dze anyi ayaƒo emu vɔ mɔnukpɔkpɔ meli be lãkplɔe na o. Edze be eye miame autorité maire la nya nyae. Vɔ kaka la xɔ audience la yia la do ƒua ke bureau du citoyen be yewo le gbesɔsɔ la be tsɔ nya ma tsɔ da ɖe fi ma kpɔa enya ela yi miame maire gbɔ alo me nenema ya ke edze be dumeviwo na zã bureau du citoyen wokɔe da ɖe wo gbɔ vɔ ke woawo koe la wɔ dɔ tso ŋuti alo me nenema ya. Ba gblɔ citoyen be bureau citoyen mi mi ɖona kodzo. Mi gblɔ anyigba tsa be nya o. Mi gblɔ anyigba be nya o. Mi gblɔ anyigba be nya o. Ŋkɔgbe dede be nya. Ye koe. Ye koe. Ame ɖe va xɔ yewo anyigba le kɔ ya me ta. Awɔ mi wɔ ne. Yaba gblɔ ɖe bureau du citoyen ɖo agblɔ ɖe maire. Wa ne wole kɔ ɖe me ye tamunyɔ tsɔtsi tɔ ɖo le ala me ɖo ƒona musique zã dome do ɖe ƒona mia nyawo ate sɔ va bureau citoyen fa. Ne wole mi le aho aho me ye ele kpatɔ kpa ya me ɖe le na si va kɔna ɖe agbo dzi wogblẽ ke tsi kɔ na wa asɔ va bureau citoyen fa. Alo kpɔ ne ke ŋgbe na be dua la gbe yi ŋkɔ kpoa. Vɔa ayɔkɔ ku ayele le wa dzre ɖo wa be nya ɖe ŋuti ke mu kan dua be ŋkɔ gbe yiyi ŋuti o wa Kristo ye gblɔ nya ŋɔ lo. Mi ɖo na kodzo. Eh. Yo aƒetɔ kple aƒenɔ, meka ɖe edzi be míaƒe wɔna akpa gbãtɔa eyina nuwuwue ma ke míatrɔ tsɔ akpa evelia va eye mía atsɔe de miatsa miame ŋkume. Leke mikpɔe ɖo? Nya ke le mia si o. Le kɔ nya ɖe va bureau du citoyen kpɔa, woɖo ŋuti nɔ wa? Wowɔ eme dɔ nɔ wa? Eyae nye ya. Alo wobe yewogawɔ ɖoɖo ɖe ne yewoƒe dɔwɔƒe ya me ne eme mekɔ nɔ wa? Ate ŋu abia faa. Ate ŋu abia ne eme mekɔ nɔ wa? Ate ŋu abia faa. Wola ɖe eme nɔ. Leke dumevi ade asi dua ƒe ŋgɔgbedede ƒe nyawo me o? Leke dumevi ƒe ŋku anɔ eme o? Wobe kɔdatɔ le gblɔ fi la be wola wɔ projet ɖe vɔa womaɣlɔ projet mi o. Ekɔmetɔwo la nya bena wole dza va wɔ ŋɖe le ekɔa ya me eye woaxa woatsɔ wosu woƒe susu va eye ne wole wɔ nua woaxa woade asi edɔa me. Taɖodzi ne le woasie ma. Kɔa míate asi le kaƒomɔ ŋuti na mi. 81 94 94 75 91 91 24 24 65 91 24 24 65 98. 60 98 62. Ele miabe dzikpɔkpɔ te. Miate ŋu ayɔ atsɔ miaxa miaƒe susu va. Miabia nya faa. Miate ŋu abia nya o. Nu ka tae bureau du citoyen le ɖo? Fi kae bureau du citoyen le? Woɖo wo fia ɣeyiɣi ke ya o. O, metsɔ nya ɖe va bureau du citoyen kpɔ. Vɔa womewɔ eŋuti dɔ nam o. Ao, mele vɔ̃ be ne mekɔ nya va, wola yɔ ŋkɔnye. 91 24 24 65 la dzi ɖe da ɖe gɔme na mi sia. 91 24 24 65 ele mia dzi kpɔkpɔ te 98 60 98 62 alo ate ma yɔ ado ŋusẽ faa bureau du citoyen dumeviwo ƒe nyaxɔƒe. Míanɔ dzi be yeatsɔ nya ɖe kpee. Nenyo ne miavo godzi me miele lo. Ah. Nenyo ne miavo ɖe godzi me miele lo. Nenyo ne miavo lo godzi me miele lo. Du ya nenyo ne miavo ɖe hea. Ye ko dzɔ míawo katã mi le lo. Dumeviwo leke dumeviwo ame ɖewo kamea 91 24 24 65 dumeviwo ƒe asidede edɔ me. Leke dumevi xa la tsɔ asi de eƒe dɔwo me. Nɔvi le ka míaxɔe. Alo. Alo. Alo todzinɔla. Alo. Alo. Réseau abe ado kpɔa. Agblɔ ɖe to kɔm tɔ ɖo ɖa fɔ le badzi na mi o. Míadzra dɔa ɖo lo. Participation citoyenne. Leke dumeviwo hã de asi woƒe dɔ me, edua ƒe dɔ me. Alo dumevi la nɔ anyi be o enya meka me o, ne woyɔ le ya le kɔ me eka sodekui o, wɔwɔ be nye ma meka nye o, ao. Ye menye participation citoyenne me, nɔvi le ka míaxɔe. Alo. Alo. Oh. Alo, ƒoƒo la. Egbe la. O megbe o, megbe o, megbe o, megbe o. Megbe o la. Réseau mi ado ƒo ebe egbe la. Ao. O egbe la. Jemɔnɔ dɔ la. Bɛ zizi asi ɖe fi ke réseau abɔ ɖe be ewɔ atɔ le. Ebe egbe la. 91 24 24 65 míatu dua la. 98 61 98 62 tanya me míele nyi be leke dumevi aha la de asi edɔa ƒe ŋkɔgbedede ƒe nyawo me o ade asi edɔwo me o yeƒe ŋku anɔ eme o ɛhɛn tanya me míele ema woɖo travaux communautaire le míaƒe kɔ me leke dumevi hã la de asi dɔa me ɖo Ela gblɔ be travaux communautaire ma mekam oa? Ɛ mi be míaɖe mɔ la, míaɖe mɔ gbadzaa kɔ yi afi ɖe yi ke awɔe be nenye be mi hã miame kɔ ame dzi be yeava xɔ tsia, woate dɔe to dzi zi ɖeka alo atsɔ dzo da ɖe edzi woaɖi ƒototo fi ma. Vɔ mi be wo mekam o. Me autorité wo la va wɔe la. Ao participation citoyenne ye gblɔ wole la. Ɖovi le ka míaxɔe. Alo. Alo, egbadzo. 91 24 24 65. Kpɔɖenuwɔ ma nke mi le gblɔe ma. Ye gblɔ mi le be participation citoyenne. Woɖo dɔ ɖe le kɔa me. Woxa la de ŋume fa ɖe. Alo ne mele zɔ nyuie ɖoa, ate ma gblɔe be a ayi bureau du citoyen ate ma yi kɔ gbe dzi be yewo me fia nanea mele dzɔ nyuie ɖo ɖe. Participation citoyenne. Kple Bureau du citoyen, dumeviwo ƒe nyaxɔƒe. Tanya ve mi le. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Alo. Alo. Oui, ma dzesi ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Alo. Alo, ma dzesi ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Alo. Oh, yeah. Ma dzesi. Bafu nye me dɔ wɔna la. O la, ƒo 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 la. Ɛ fɔ fɔ se mo ɖe. O ya ƒo ƒo ba se ŋkɔ la. Ɛ o yɔ na be Kofi tso gbatoƒe. Kofi be ma bia be. Ele se. Ti do ko. Ata na me de emɔ aɖe tsi nɔ tsi le ma nɔ ʋu me la. Oh là là. Oh. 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 Ah, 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 ah. Enya vevi le si lo. Enya vevi le si o di be abia. Participation citoyenne. Ne yi be ŋɖe le gbegblẽ ma, wotsa le ate de ŋume agblẽ. Eye ma me dzi be agblẽ ma lo. Ebo tsi le afi ɖe enyo boa wo yi ma. Hɛ enya ye ma. Wotsa tsɔ so va ne kpɔ ɖe mele nyo la gblẽ. Vɔa fokofi nɔ la trɔ yɔ ɔna be fokofi nya vevi la si ɔna réseau ayi ɖe. Lɔri teƒe kpɔ ɖa bena ɖe ne le ƒoƒo na mía la va nyuie ɖe ma. Ɛhɛn. Miaƒe togoa la nye dukɔ si dzi míaka ɖo. Nye wɔna dɔ la, be va ƒo ka na Togo kɔmtɔ be réseau a no tati réseau ŋuti na mi lo. 91 24 24 65 98 60 98 62 81 94 94 75 84 70 84 72. Nɔ nɔvi ɖe be yeayɔa, ela dzo le radio gbɔ vi ɖe, ela ɖiɖi, ela ɖiɖi mɔ ne vi ɖe kɔa, la te ɖa le ŋuti. Kɔa ne yɔ ame ka ɖe dzi be mi la se eƒe gbe. Hafi na ma ɖe tsɔ lɔlɔ̃ vavã ɖe ne dukɔa la, yeƒe wɔnawo me miakpɔe le anyɔ be. Gbenɔdo hamegã nɔviwo, miadze agbagba hafi ne woaglo. 91 24 24 65 98 60 98 62 98 60 98 62 ele miaƒe dzikpɔkpɔ te leke dumevi ade asi edɔa ƒe ŋkɔwodede ƒe nyawo me leke dumevi yexa ƒe ŋku anɔ dɔ ƒe ŋkɔwodede ƒe nyawo me ne wole wɔ dudɔ dumevi la te de asi emea alo le kpɔ be nane le gblẽ le afi ɖe la te kɔ gbe dzia. Ne late kɔ gbe dzi afi ka late yi o? Ye wogblɔ be late yi Bureau du citoyen dumeviwo ƒe nyaxɔƒe. Yeƒo dzɔ míawo katã mi le ɖo. Alo mi le kɔme ne mi gblɔ nya ame ɖe ame dzra be ade ŋu mo. Ao, menyi participation citoyenne mɔ. Alo madame nenema ya. Nene. Ɛhɛn. Nenyo ne miavo ɖe godzi me miele Ye lo. conseil municipal yɔ mi be míava kpɔ yewoƒe takpekpe ɖa. Mía abe dumevi nenea míadze agba míayi. Ɛɛ, míasɔ míaƒe nyawo ava nɔ le fi ma faa. Ɛhɛn. Eye ma. Mesiame ne dze agbagba blewu blewu. Amesiame la vo. Míalé be na dɔ míawɔ. Molomolo. Vovototo meganɔ mía me. 91 24 24 65 98 60 98 62. Nɔvi ɖe be anɔ kame nam. Allo. Allo. Oui. Enye Kofi me yɔ tso Gbatu be ŋgbatrɔ ɖo kame me gbɔgblɔ be na etsi etsi do gɔta. Woɖo gɔta va yi ko woanɔ etsi woaɖe tsi le do etsɔ tsi ade me anɔ tsi le me anɔ kɔkɔ ɖe gɔta mea futufutu va ɖɔ me egbeɖiɖɔ ɖɔ me yi ke be gama gblẽ le ʋeʋẽ enyo ala gbodzi enyoa. Miaɖo ŋuti na. Yo. Aƒetɔ Axɔlukpɛ le ewɔna be le lé nya ma me wa. Enya ma le vevi ɖe. Nenyo ne miavo lo, kodzi me miele lo. Du ya nenyo ne miavo ɖe heya. Ye ko dzɔ miawo katã mi le lo. Nɔvi ɖeka míaxɔ. Alo. Alo. Oui, ma dzesi ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Woyɔm be Kɔku tso Davie. Kɔku tso Davie. Ee. Davie tɔwo ɖe. Wofɔ nyuie ɖe lo. Fo Kɔku nya ke le asiwò na mí o. Meda akpe fo gã. Ee, medi be mabia be ɖe fi kae míaƒe bureau le. Evelia, eye mía habɔbɔawo be yewo ɖaɖi ta le kantɔwo me ɖe. Aleke wo ɖaɖi tae? Wo ɖada ŋe ne chef kantɔwo koea? Wo ɖo yɔ kantɔmetɔwo be fiawo kple sevedewoa? Alo wo ma ɖa yi na ame sia ame yi ke gododo ma anye gododo tɔxɛ ɖea? Akpe. Akpe ne biabia enyo ŋutɔ. Biabia ma ele teƒe. Biabia ma le teƒe. Edze si woadze edze be woadze si bureau du citoyen tɔ me me wome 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 hatsotsoa ŋutɔ tsã. Commune ekpe fia lo bureau du citoyen eyi kaka commune ke ma commune tɔ mi mele to dzi mi bia nyawo ye. Miwo ne le kaka dzidziƒe tsa tsevie dume gblɔ le fifi agbanye tsevie dume ɖe. Gake bia nyawoe. Nyaxɔƒea ɖe wola do alo aɖo relais na mi. Nyaxɔƒea be relais ne nɔ kɔƒewo me tsã le afi ɖe. Eye kaka dze agble. 91 24 24 65 98 60 98 62. Tanya ame eve. Leke dumeviwo woade asi edua ƒe ŋkɔkpedeƒe nyawo me. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Alo. Alo. Oui, ma dzesi ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Egbe ne dzivi ɖe sia. Dzɔdzi tso bɔlumɔ dzi. Aha. Enya ke le asiwò na mi o. Ee. Meke. Ɛhɛn. Oh, enya ele ele gblɔ nya vi ɖe wɔ ebe wolɔ akple ha kɔ ɖe dzi afi fi ke tutu mele do sɔli afi mele nye o. Aha, kɔdzikpa. Ah, ok. Tsɔtsi. Abattoir. O, aha, ok. Ah, fi ma tsã ƒe na gaɖo me. Ekɔ, eh, eh, fi ma tsã enyi miwo, enyi dɔkawo. Ekɔmetɔ ne tsi dza ɖe dzia exɔna ɖe kɔmetɔ ŋutɔ lo. Ya ekpɔa nyaŋlɛma be dzidzɔ le quartier dzidzɔ le. Vɔ ya le kaka bɔlubɔ dzidzɔ va le yɔ tso eyina eyina kɔ ame. Nɔvi le ka míaxɔe alo. Oui. Mi fɔ nyuie ɖem. Ma dze si ŋkɔ woe. Yawo gblɔ nam kpɔ. Yawo ke. Gblɔ nam kpɔ. Yawo gblɔ nam kpɔ. Yo yawo gblɔ nam kpɔ tso fika. Tɔɖe kɔƒe la. Eye le carte d'identité dzi nɔ wa. Gblɔ nam kpɔa. Ɛɛ. Ɛɛ mekpɔ carte d'identité wa ele didi ma dzi na. Ah ok. Yawo gblɔ nam kpɔ tso adetsikɔƒe. Adetsikɔƒetɔwo ɖe. Fo yɔ nya vivi ke le asiwò na mí o. Le dɔtoto me ta ya me. Edɔtoto. Le coronavirus me ta ya me. Mi va yi tse kɔndzia. Wobe mi ɖe afɔkpa ke ne xɔa me va dɔe tuto. Woaɖe afɔkpa ke ne dɔnɔ gbɔ le xɔa mea, fi ma ɖe fu ne nye gblɔ na ŋkɔ ɖeka. Exɔa ka mee o, exɔa ka mee o. Wo ya ɖo asi gã wo tse xɔmɔ le fi kɔ ase be mi kɔ yi le radio kɔ va yi rea le tɔ me xɔ me. Aha, réanimation ye ma. Ɛɛ, yi me ɖo asi kɔ gbɔ le radio wo be yi ma bɔ. Wo be yi ma kɔ yi afɔkpa me ɖo yi réanimation lo. Ok, wola wola ɖo ŋuti nɔ sia. Ah, mo yesu gbɔ hɔn wa kɔ kpan gbɔ hɔn wa gama de don fún nya bi ɖe. Aha, wola ɖo tsi ɖe lo. Akpɛ kaka. Ezã ɖe. Eya. Eye ma. Ema ya na go mo dro afɔkpa yi na lo. Susu yi ŋuti wo mo wɔnɛ ɖoa, ɖɔkita ŋutɔ koe nya. Vɔ ne mebia o, mase mate nya o. Yo. Míaxɔ ame ɖeka ɖe kpɔa, ne woaɖo ya ŋuti. Nye wɔna dɔ míaxɔ ame ɖeka ɖe ne woaɖo nya ya ŋuti keŋgɔe. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Alo. Alo. Oye, madze si ŋkɔ kple fi ne yɔ tso. Ah, woyɔnam be Joseph. Joseph tso. So bɔlumɔdzi. Bɔlumɔdzitɔ ɖe. Wofɔ nyuie ɖe ɖo. Yo, fo Joseph, nya ke le asiwò na mí o. Eh, nya ke le asinye enyi be ɖe. Eh, egbe nya ŋkpɔ be eruiwo dzia, amewo dzo va le tu xɔ le eruiwo dzi. Vɔ eke ve nam sugbɔa eli nyi be mia ŋutɔ mikpɔ emɔ gãwoa ke wodzo wɔ ɖe dzi le vitukui ɖe menye mɔ gã ɖe kpe be nyi keke tsɔ. Vɔ ʋu gãwoa le so so atakpa me wova le to funu. Vɔa ame ɖewo tu mɔa kaka va kɔ ɖo emɔdodo gã dzi. Même kaka ne woɖo Lazare be niveau le funa, elia akpa ɖewo sɔ dana le funu ringoris quoi. Ne woɖo funa wɔ la kpɔ wotu mɔa keke o ma nya fi ke tutu wò la to. Afɔtɔ tsã va le to funu, emɔtɔ le to funu, eʋutɔ le to funu. Vɔ ne va zu be accident dzɔ le funa, enu geɖe la gblẽ. Vɔa ne va zu be wobiɔ nya ma fia, wola be wole tu fe ne mairie. Donc nya mi kpɔ be ne ame yiwo la te kpe ɖo mía ŋuti ye wola keke mɔa le dzi na mí le funa, míate kpɔ afɔ, míato mɔe. Mía ŋutɔ mi va yi míawɔ enquête le funu kpɔ be enyo nenema. Fifia emɔ dzia le rue dzi fifia amewo le tu xɔ. Tsã wogblɔna be woŋgba tu xɔ, wola tu nuya hɔ̃kpatsa be xɔ. Vɔ fifia wola kpɔ be kpexɔ ye wole tu le rue dzi kaka sɔ le yi. Vɔa mi ŋgba le se ŋɖekpe gɔme o ɖe. Ta midze agbagba ne miakpe ɖe mía ŋuti. Miva kpɔ emɔ dzi, eʋu gã ɖewo va le to mɔa ɖewoa, wogbã mɔ kekeŋ. Wogbã mɔ kɔkɔli va tsɔ mɔ dzi. Miva bɔlu mɔ dzi ne mi la kpɔe. Enua mi mate wɔe le mía ŋutɔ mía ɖokui si o. Ne ame ɖeka tɔ nua wɔwɔ efia, wola biɔ se be ɖe mia etɔ be mɔ dzie ma, fofowò be mɔ dzie ma, be fiaxɔ be mɔ dzi. Amewo le nye mi le kɔ le gakpowo dzi ne mi gblɔ kpɔ be he tɔ be mɔ dzie ma, fiɔxɔ be mɔ dzie. Donc ne va zu be mi do gbe asi na mi be miatsa miawɔea, ne mi yɔ mia, mia ŋutɔ miava nɔ kpɔe ɖa be ɖe enyo nenema. Mi le du mea, vɔ miabe dua mea, mi be mi le wɔ propreté pɛpɛ vɔa, enuwo le sẽŋu na mi. Ta mi ɖe kuku ne va zu be ŋɖe le mi la te gblɔ na mi sigbe leke mi gblɔ be bureau ya, miana mi numéro mianɔ yɔ. Ne mi le yɔ ne wote le bi le mía ŋutia, mía tsã mi la gba continue mía nɔ wɔe be dua me ne ba kɔ na mi lo. Mɔdodo tɔa ele veve ɖe lo. Akpe. Akpe ɖe tsã. Eye ma. Yo. Woaɖo nya ya ŋuti kabakaba. Míado tafla tse míaƒe ame ɖe gbɔ. Latsɔ ame ɖe na ma. Ewɔ kɔ ame ya va kɔ ma. Alo. Alo. Wɔ ma dzesi ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Ŋkɔ ŋutɔ Azuma Kofi. Eyɔ tso Kɔlɔ. Kɔlɔtɔwo ɖe. Wofa. Mbena ɖe. Edo yiwo ne le mɔdodoa dzia, bɔn ele vivivi ɖe dzi fifia wodzo keke ɖe dzi sɔ kura. Woŋgba dzo le tu me koɖoko va nɔna do ɖeka gbɔ keke ko ava nɔ anyi ɖe mɔtoa nɔ wokpa wodzo. Vɔ ne wo ne gede me ko avɔ ke woe agbo dome gblẽ ma ta mi ɖe kuku amewo ko ne le doa tu ma ɖe. Nu da agba, nu atui, nu awu nu, ŋgba nɔ ɖeka eve ŋuti ke za la do. Eza. Yofo Azuma. Oui. Mele ku ɖe. Fi emɔa fi ke godzi o. Mɔdodo la route internationale la. Akpa katɔ le bia. Tso le tsevie keke va yi va ɖo mía gbɔ le kɔlɔmɔa. Fifia ɖe meti va bi. Wotrɔ keke doa ɖe dzi. Gblɔ si be woatuia womedza tui o. Wogblẽ ɖi vo nenema va de me ko vɔ woe agbe dome gblẽ nɔ woe ma. Yo. Fifia ɖe. Alo. Wobena edze be dumevi la nɔ de ŋku edua ƒe ŋkɔgbedede ƒe nyawo me. Leke le kpɔe ɖo? Alo. Alo leke le kpɔe ɖo? Le be. Wobena ɖe. Si fifia le duo me alo kɔwo me ɖe. La te de asi edua ƒe ŋkɔgbedede ƒe nyawo me alo lɔ dudɔ la te de asi eme haa. Oh, bien sûr, woade asi me. Enyo be woade asi emea? Ɛɛ, gaɖome mía nɔvi ɖewo tso va kuna kɔ tuna dɔa me va a ne kɔmɔmɔ dɔwo wa. Ah, wotsɔ ŋutɔ ne wɔ va ne ne va ɖo me na bɔn míatɔ sɔdzawo tso va ƒo wo fain be wonyo me dɔ yɔ ɖe. Yo, ok. Ke eza ɖe. Eh, nye wɔnadɔ la, míatɔ tevi ɖe. Míadze gɔme tso aƒetɔ Azuma tso kɔlɔ eye gblɔ mɔ menya. Ebe do wokeke dɔ ɖe dzi vɔa woŋgba va tui o. Ok, mi da kpe. Kɔlɔ ena be le commune me ma. Ele zio 1. Ele canton de Tchivim. Ah, ok. Mi da kpe na kapla biabiawo kpata. Kuba mi ko bia nya. Eye mi da kpe tɔxɛ na mía nɔvi Acha. Monsieur Azuma Kofi. Ee, kapla ebia nya ɖe ke ame ɖe tsã biɛ sã eku ɖe mɔdodo be nya ŋuti. Egblɔ ko be kloea, ne mi sɔ route nationale ko le gblɔm fifia, commune wo mu ɖo se ɖo mɔ gã ke va ya dzi o. C'est l'État fiɔxa ɖo se ɖo mɔa dzi. Egɔme be kapla fifi ɖe ke mairie ŋutɔ tsã mɔ ke to mairie mɔnu va yia, mairie mu ɖo se ɖe mɔa dzi o. Ne mairie ya wɔ ɖe le fima, ela biɔ gbe. Route nationale be nyi. Emɔ ko le dua me woa eye mairie ɖo se dzi. Wa mi gɔme be ke mairie ɖo se ŋutie mate ƒoƒu. Ela te ƒoƒu ela xɔ nya akɔ nya asɔ yi. TPO le fie wala xɔ nya akɔ nya asɔ yi fia gbɔ. Kple enya fɔ bena ke ebiɔ se vivia ebena ameawo mele wɔ dɔa be le sɔ o. Nya ke mi nya ke mi le gblɔ ye o be ke edumevi ate ŋu do nu na ame ɖo. Eŋutɔ solution le gbɔ vi matutu ɖe vi ɖe. Ko kpɔ nye be nu kpɔ be ah enyi aka ameawo le wɔ mele wɔ mele wɔ kaba o. Ye la gblẽ le yewo ŋutia abe dumevi ene wo gblɔ be loi ɖe mɔ na ŋusẽ dumevi be ba do nu mea ŋkɔ la wɔ. O la kpɔ CDQ alo CVD. Ne mi ɖo kɔƒe kpekpe mi ɖo ee quartier ɖe kpekpe mea mi ɖo na du nyɔ be habɔbɔ akpoe ame ɖe nɔ anyi. Ele kɔƒe kpekpe me. Donc ne mi yi kɔlɔ fún fifia kɔlɔ la ɖo be CVD. O la kɔ na be kpɔ CVD. CVD sɔ la kpɔ fiɔ. O la gogo ne ba ŋɔ. O la se gɔme. Camion ene ŋutie womele wɔ kaba o. Enu kɔ la sɔ ya ŋkpɔ kpɔe ya mi nya o. Donc sigbe ya ke fi ke gblɔ fi ke ya mi se eke mia te mia wɔ voa miawo ke le nua gbɔ zi ɖeka dɔ ke mia te wɔa eye ne tu ɖe nua fo mia fofoa la sɔ na sɔ kpɔ CVD alo CDQ eke le wa gbɔ fima la sɔ sɔ kpɔ fiɔ ye wola gogo de ne ba mewo agogo de ne ba mewo dɔ ne be dɔ pe be a edɔ aɖe nke dzɔ ne wova biɔ nya se eme ŋkɔ na wo zɔn yi wonye ba sɔ na sɔ va parce que gblẽ ne kea zã dza ne kɔdɔ la na be numéro ke na me ɖe kafla mi di be ya to mɔ ya ne be ya yɔ kɔdɔ zi ɖeka la te yɔe fafa ɖe lo kolo yi na ke ma te be ma gblɔ na mía fofoa zua be nya yɔ. Yo míeda akpe be le ɖo eƒe nya ŋuti ne aƒetɔ Joseph. Joseph, mídze gɔme tso gɔmedzedze lo. Ɛɛ, aƒetɔ Joseph a míagblɔ be ebiɔ nya sugbɔ. Eye be nyawo sugbɔ. Ebe amewo le tu wole tu nu ɖo mɔ dzi. Matɔ na aƒetɔ Joseph bena ne ba mla yi ba dan le akpa ma dzi. Joseph adzra ŋka nye be délibération ɖe conseil wɔ dɔ so nuwo ŋuti. Wɔ dɔ le ŋuti. Eye ma didi mia la de nuwo to zozã ɖe mia si. Ne mia se fli va ɖo afi ɖea, ame ɖeka mlɔ anyi le dɔ me kpa ame ɖe ame nya ɖe yɔ. Be nene yetɔ wa gblea wobe yewo nye xɔ ŋkutea. Be makpe ɖe ŋuti, be makpe ɖe ŋuti o leke o. Etɔ wa edo nu ɖo Habɔbɔ dzi. Kodɔ nu la gblea la de dzoe. Nu ka nya ke ma de mia gblɔ na fo Joseph ko bena eke wòle gblɔ wa ɖe. Eke amewo ko le tu nu mɔ dza zã ɖe akpo mi dza kpɔ nɔ kpata. Conseil na yo de susu na ti wɔ kekeke nu kpata le va. Mia mi ma ti va gblẽ le. Amande kudo punition ke Mia mi ma ti va gblẽ. Wɔn tɔ la va radio la gblẽ nya si. Isia. Yo. Ye kafla ee ke mi gblɔ be mɔ mɔdodo goudron to ke ta susu le sugbɔ. Mi sɔ mi yɔ sese te le fie. Awɔ klo be klo asi te kudo me yɔ le de su. Kusu be mɔto me mɔ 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 ato le ke de. Contrôler yi adodo ko mi dza va kpɔ zã ɖe ya. Ewɔn tsa nyi projet va projet ya ne wɔ projet ya bleu bleu parce que ega ye wo sɔ na projet ya. Donc mia gblɔ be mia nɔ sɔe ɖɔɖɔɖɔ eye côté wa kpɔa yi ka nye be mia kpɔ eme vava. Ele gblɔ afi ɖe be na be wo ne kpe ɖe ŋuti wo ne keke mɔa. Na ɖo ŋuti ne na wò fo azuma na wòatrɔ na ee leke tɔe ma na fo Joseph be na mairie mu ɖo se na te keke route nationale numéro 1. Ba nu ke dzi ba nya kpɔ be na ela kpɔ be ɔ deuxième voie gbɔna. Wova ɖo péage. Mi le dza ti funu. Enyawo le. Oya est-ce que mɔ la to dua me ya? Ne to dua mea, mi kan be aho sugbɔ dza dzo. Wola contourner dua ya. Etu ɖewo le. Vɔa mi dze mia fɔ anya kpɔ be emɔa ke gbɔna, emɔ mi dza ti funu. Mia kpɔ be ewɔ péage le gɔa. Ebe emɔa la continuer lo. Ebe míava bolumo dzi ne míava kpɔ be amewo sɔna gaze sɔ kɔna ɖo ebe kafla afi kpekpe. Mída kple nya ke be gblɔa. Enua ŋuti kpo mi le fie gblɔe. Egɔme be mairie ɖeka mate ŋu kplɔ dɔ eye ɖeka mate ŋu nɔ afi kpekpe o. Eya ŋuti ebia be dumevi nedo ne me. Nu ka ke mía fofoa ne kpɔ nene be nu, ne nya be ne egblɔe, wala va zui kpoa ɖe. Zã ɖe akɔdɔnatɔ ne be nyuie o. Agbe sɔ ɖo akɔdɔnatɔ kpo. Wala kpɔ leke la va yi ɖoa. Ye magblɔ ko be kloea, eya ŋutɔ do dzesi be nene be nu amewo xɔnɛ. Eŋuti projet ɖe ke va le yɔ, ele nyi projet PIP 2, projet eau assainissement Togo phase 2 a. Miakpɔ wole ɖe gboti na amewo le amewo be aƒe me. Wole tu gaze na amewo kusu be nene be nu ŋgba va eme o. Vɔa nu ke nyi be agblɔ ko be kafla wodona se be wodona lo be les habitudes ont la peau dure. Enu ka me yɔna xoxo ne ma doea gbɔxo la xɔe be sia ɖe fu viɖe. Donc kan yi ne wɔ dɔ viɖe viɖe kpoa nu la yi. Lo. Aƒetɔ yawo gblɔ ma gblɔ ma kpɔ tso adetsikɔƒe. Eya bena ɖe yewovi nɔvi ɖe dze dɔ yewo yi kpɔa salle de réanimation be yewo ŋgba do afɔkpa. Vɔ dɔ dɔ dɔnɔkɔdzi yewo yi. Yewo se gɔme o ɖe. Abe nya ya kole gblɔ ɖe. Abe ya be CHR tɔwo no le to dzia la le dzi nam be woate woate yɔ mi fa woate do nya me. Ado nya me. Ega amewo gblɔ le nya edzi be ne woyi kɔndzi gblɔ ya ɖe afɔkpa. Vɔa ne mía nye kple kpeta mu nye wa hygiène ŋuti ye alo. Alo tɔtɔ Emmanuel. Mía ta mu nye o. Salle de réanimation si xɔ ɖo me le kɔndzia. Wodrɔ kpɔ wodrɔ kpa yi nɔ. Mía mía ta mu nye aleke me se me ɖo la ta mu nye ne be le tsɔ afɔkpa le tsɔ afɔkpa kɔ yi tsɔ tso aƒe me edɔlékuiwo le ŋuti. Make kɔ ɖo xɔ mea me ta mu nye wo stériliser. Vɔ nu yi me mi me se nɔ amewo tsɔ va se gɔme be dɔnɔ teƒe ye atsɔ tsɔ afɔ gbɔ tsɔ yi sɔ yi be dza xɔ dɔ ma ke ne yibɔ le to dzia ne woɖo nya ma ŋuti alo ye gblɔ mi la alo vɔa ne meɖo ŋuti oa bureau du citoyen la xɔe kɔ dzo akpe na autorité o. Afi yɔ la ɖe afɔkpa, afɔkpa ko sɔ va sɔ ɖo xɔa me. Afɔkpa mo trɔ nɔ afu. Elɔn be ya. Ewa tsã nɔ anyi. Ɛɛ vɔ ya. Nuka ne mi ye ya ke wa eke Bible bi kɔdɔnatɔ la xɔe. Wa ke va sɔ kpe na nɔ ye na le gbe vi de kɔndia boîte de boîte de suggestion. No yi o kpɔn de nyɔ kpa ɖe ŋlɔ wo ma ade ɖe la xɔ ɖo ŋuti akpoe. Va yi ke ma wo ma ti sɔ kpe. Yo bureau du citoyen nenyi be womete réagir oa ke le la tsɔ enya ya akɔ yi na wo lo autorité wo ese me ɖe gama la xɔ ne mi trɔ va wɔ mission yi tsɔa na kɔ ɖontsia na wo lo aƒetɔ do dzi tso bɔlumɔ dzi va yi tso quartier dzidzɔ le ebe abattoir dzɔdzi aha dzɔdzi tso bɔlumɔ dzi ebe abattoir gbeɖiɖɔ le afi ɖewo rɔba le afiwo enuwo me tsa dzo ʋe na. Abattoir nya ɖe wa be monsieur Bedie. Question wa la oyi fun ɖo abattoir nya ŋuti gbogbo va yia. Donc ama sɔ nya wa nɔ. Na kan se abattoir be nya. Enya wa ŋutɔ edɔ le funu sugbɔ. Enya va va ɖo mairie gbogbo ɖe ŋutɔ. Va ɖo mairie gbogbo ɖe. Vɔa Monsieur Bedie. Oui. Na mi. Ok. Sɔ gbe ɖe asi nɔ. Ok, akpe. Ne ada dzɔ dzi, akpe na biabia wa. Sigbe ke kafla be afɔ kɔ yɔ gblɔ nya. Enya wa ba sɔ abattoir ŋuti sugbɔ. Gake wo dɔn mi mi yi mi va ɖe foto. Ye projet wo le sugbɔ. Enya wo le sugbɔ. Ɖe ŋutɔ be wo nɔ wa ŋutɔ be abattoir la dzo la dzo le funu. Mi ma mi ma ku nu sugbɔ yɔ. Kaka leke o. Vɔa ke gblɔ mi ada ko be la. Mi la kpɔ be abattoir la be ŋgbo domea. Wole ɖo ne gɔme dépotoir intermédiaire. Egɔme projet PID 2 amea. Gbeɖiɖɔ kpata. Ŋutɛ va nɔ tse vie ko. Wole ɖo dépotoir intermédiaire. Egɔme le ko. Kafla gbeɖiɖɔ ko le enua dzi le kpata wodza va bɔ le fi ma. Ye eʋu la va sɔ nye gbeɖiɖɔ kpɔa asɔ yi kpali ne le to le tse vie mea. Mairie ple anyigba gã ɖe le funu. Woyɔnɛ be décharge finale. Gbeɖiɖɔ kpata le funu. Donc adi ma gblɔ na da ko be na ke bia sia ma dzi mea ele dza va eme ya kpɔ ma va ye projet ke mi wɔ va san sɔhɛ projet ke mi wɔ be projet MIC, concours de la meilleure initiative citoyenne mea sɔhɛ ko le dzidzɔ lea wodo dzesi be ne be le yewo be kɔme woŋlɔ projet de projet abe ŋkɔtɔ une maison une poubelle ye woɖu dzi le ne be projet me egbe kura mi gbadɔ ku GZ be projet wɔn nye tɔ projet wɔ dzi corona yana ne ke wo vɔ dza tɔ projet wɔ dzi sɔhɛ be projet wɔn mea wogblɔ bena yewo la bɔ kɔme tɔ kpata ye yewo la ɖe ne be gbedzidɔ adzo le fi ma projet wɔn mea wo be yewo la ple poubelle kapla 5000 tɔ wa la na ahoe la na mo la ahoe ahoe ɖeka poubelle la nɔ fun kusu be ame ɖe ŋgba va kɔ gbe ɖo fun ako egbe vivi aɖe si be wo va ɖe ɖe ŋdzo fi dzɔ ame la be wo va ɖe dzoa wo be kɔ gbe ɖo fi ka donc asɔ be projet wɔn mea wo be yewo la na mo poubelle ne wo na poubelle vɔ zɔn wo va ɖe dzoa va wa te kɔ gbe ɖo fun parce que ya poubelle le xɔ mɔ agbodzi wɔn zeka donc projet pi deux ati gba gbɔna la ɖo dépotoir intermédiaire ɖo fun kpoa enua kpata la ɖɔ nu ɖo n da kpe ne. Yo, akpe. Fokɔ tso Davie ebe edzi be yeabia bena ɖe fi ke bureau du citoyen lo eye leke mi dzi be yewoawɔ miaƒe tournée ɖo. Biabia trɔ za kɔ ave eye maɖo gbãtɔ ŋuti ye velia masɔ na monsieur Bido Kumse Bili vɔ aɖo tournée be nya ŋuti na mi. Bureau citoyen mabe ne Oso Davie gbɔna Tsevie wova ɖo Docteur Kaolo te ɖe be mɔnu tutu kpoa c'est-à-dire ke gblɔ mɔ ke asia mea egblɔ le vɔ kan kan clôture téléphone ne wole vɔ kan kpoa emɔ ke yi château veme ni ville de be mɔa dzia fia sɔ yi côté asimea gbe zɔ te ɖe kpa ŋuti bleble kpɔ dze vɔ te ɖe kpa zi ɖeka le apo ɖusi dzia le kɔna angle dzi zi ɖeka wogblɔ akpɔ bureau le funu bureau citoyen enyi exɔ ɖewo tu na mi nyuie ɖe eya me dana kpe ne maire wo do dɔ wa ŋuti exɔa le funu bureau citoyen ŋuti ekpo yi le te ɖo le do la commune ŋuti zi ɖeka lo ne wosɔ gbe ɖo aŋɔma to gbe sɔma le asiame fi wole monument ene kpoa anɔ kpɔ ɖusiwo dzi wala kpɔ bureau terrain vɔvɔ nu zi ɖeka kpoa bureau le funu lo bureau citoyen wa eke France aƒe ame ɖewo France aƒe wo wa ɛhɛn ewa. Yo, afie míawu nua elabena miaƒe numéro ŋutɔ. Yo. Akpa velia na míafɔ abe biabia ɖe. Ebe leke wo dza wɔ. Tournée aɖo. Tournée aɖo tournée aɖo. Kafla míawɔ ko be dɔ ɖe le eye míasrɔ̃ tournée míawɔe xoxoxo. Leke mi do míawɔ tournée mi gblɔ bena míayi canton ɖe sia ɖe me. Le anyi kafla mi va gbɔ mi canton mea tɔgbi míakla tɔgbiwo da ɖe xoxoxo. Tɔgbi la na dumeviwo la nya be nene ame yiwo dza va gake ke mi dza va tsã la na la nya ye amewo la to míado go le kafla ablɔ me alo teƒe gbadza dzi ye amewo la to sugbɔ. Ye mi ƒo míaƒo nuƒo so coordonnateur be dɔ na bureau ŋuti leke be na dɔ ɖe kutɔ kutɔwo. Ye le nua me vɔ mi va le afi ɖe ŋke be mi wɔna biabia ɖewo amewo ye ame kewo te ɖo ŋuti ɖea mi wɔna kafla adina awu ya kuku ya biki ya mi wɔna be nuwo. Vɔa egbe ya fifi ke mi le fia edɔ be nya vava. Na mi sɔ ke mi ke mi ŋlɔ be miate ɖe agba miate bɔ ame 50 tete. Gbɔxɔe ma didi me nyi sɔa wogblɔ be dapangoa wobe do agba gli yewo tu nua. Nɔkɔ gba tu nua fi gblɔ be awo be sɔe gbe dzi ame 50 kpoe. Ena be gbe kloe mi trɔ do kudo Jésus gba pompoa be awo 50 kpoe. 50 gɔme be mi yi fifia ame 50 mi dza do kuku. Ke mi be leke miawɔ mi gblɔ be mi va ɖo kɔƒe ɖe mia. Miawɔ le kɔƒea be canton chef lieu ŋutɔ me. Miawɔ ku ame 50. Miana efia la gbana mi ye kɔƒe me aɖe. Si be canton mea kɔƒe ke gba nyi kɔƒe gãgã o. Miagba yi kɔƒe ɖeka eve me. Egɔme mi ɖo canton ɖe me fifia miawɔ le ze tɔn. Miado go ame 50. Agba do go ame 50. Agba do go ame 50. Ame 50 wo la xɔ nya zɔn azɔ tsã nɔ kaka nya sɔnɔ yi sɔnɔ yi. Wa mi kan be ne dɔ abe nya va yi vɔa ya ba trɔ ba ŋutɔ koŋ. Fifia le sensibilisation be nya me fi mi wɔ zɔn woyɔna be outil de communication du coordonnateur du bureau citoyen. Egbe tsã ye GSP va outil de communication no le ke no tre wo tre wo ma vi ɖe ke fi de no tsɔ va no yi sukua la se gɔme. Ne wo me suku tsã no kpɔ nutata kaka la nya ko le gblɔa. Ye ne be wo mɔ tsã dzia coordonnateur be numéro le dzi zi ɖeka numéro ke la te yɔ coordonnateur la kpe ɖe dzia ele dzi zi ɖeka míalé wo mɔ tsã ne mi yi ne be kɔƒe me mi va pompo zɔa míatre ne be nuwo ɖo Egliwo dzi. Kɔƒea me. Donc. Ewɔ 20+. Ebe sa ne bi ya wa egɔme kɔƒe ɖeka mea canton ɖeka mea ze tɔn. Eva canton 6 ɖo akafla tse via mi ne wo. Wa canton 6 eva 20+. Mawo le kura ne mi ya wɔ ne be sensibilisation fifi wa lo. Yo, meka ɖe dzi be kɔku be nye ma. Fifia Kofi be wole tsi le caniveau me, gɔta me. Eŋɔ. Woŋɔ. Gɔta. Fi ne wole abe sia, eva na direct ka. Direct. Ye fun wa futu ye be na be gɔta me le ɖɔ. Enyo ma. Enyo ma. Kafla na kema gblɔ Kofi akpo yi be enya me eve le parenthèse le mission me. Ya ba te ya wa tete gbe ne. Wa ekɔ canton ke me be ya ŋutɔa eɖo efiɔ. Nene be canton a eɖo dunenɔ habɔbɔ. Egɔme be edɔ ke ka dunenɔ le kɔƒewo me wa, wobe dunenɔ habɔbɔ. Nu ke gbe nyi ŋgɔgbe dede be nya kata kɔa ekan CDQ o alo CVD ekan wo. Donc eya sɔ ne be nya, eya sɔ ne be nya, esɔ kpɔ CVD alo CCD ke le gbatoƒea. Ne ye ŋutɔ wɔa efiɔ le. Va ne be eya sɔ va kɔdɔ ŋutɔ sɔ gbɔ fafa ɖe, emɔ le loo. Enu ya mi la kpɔ be ah fɛn ma tan ko pa e anazap. Mi sɔ kpɔ lome va yia o de se to be amewo ko kpata sɔ be se do sɔ do gɔta gãwo me le lomea. Ese le ku kaka anazap tɔwo ƒo nu ƒo so nya wa ŋuti. Donc ne wò dumevi wò kpɔ be ne nua dzɔ le kɔ me le afi ɖe kpɔa, na míanya. Ne ŋgbe kpɔ maire kpɔ la do service assainissement tɔwo le tse zone me kpɔa, wola va funu, wola regle nya ma loo. Ŋgba sɔ nya ma sɔ wlɔ. Nu wa le hɛn le hɛn dɔ va na mí. Ne ŋgbe kpɔɛ kpɔa ɖe, na míanya. Yɔ mairie tɔ alo yɔ coordonnateur kpɔa, maire la dɔn service technique la va, assainissement tɔ la va, nya ke le kpɔ la gblɔ na amea loo. Masɔ nya gbe na mía be míanɔ amadam gameti. Wò ye kpo mi gblɔ wa, esi Betty gblɔ fifi dze be du nenyo habɔbɔ. Edze be woa mia si du nenyo habɔbɔ. Ese ko gblɔ anazap ɖe to kudo Togo be sewa ŋɖe mɔ be enu ya assainissement be ŋɖewoa nu wluiwlui ɖewo lia mi ma gbe wɔ eye edu nenyo habɔbɔ ɖo la wɔ a relayer nene be nuwo ɖoɖo la nɔ du me be Ne míawo ŋutɔ sigbe dumeviwo nene mízɔn ɖo ɖoɖowoa dzia, míabe ŋduwo la kpɔ ŋkɔgbe dede. Yo, akpe eka ke meka dzi be míaƒe todzinɔlawo wose vɔ xoxoe ma. Eh, ne mía ŋutɔ yi gbe lɔ̃ tsɔ dɔa de asi mí mí be míawɔ dɔa koa, meka dzi be enuwo la dze fiatɔ adze gato. Bɔn, eh, míagana mɔnukpɔkpɔ míaƒe todzinɔlawo miti ɖewo gba le mía si. Yi ke be nenye be míaƒe todzinɔlawo be yeagade nu nya mea, woade nu me. 91 24 24 65 98 60 98 62 ke nɔvi ɖewo fifi kafi wova le lé radio ya womenya tanya yi ke ŋuti míele ƒoƒo ɖo. Tanya gã ɖeka yi ŋuti míele ƒoƒo ɖo be leke dumevi xa la te de asi edua ƒe dɔwɔnɔwo me o, edua ƒe enuwo me o, atsɔ eƒe nukpɔsusu va o. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Alo. Oui, non. Oui. Bonsoir. Bonsoir, tonton. On vient de Glokpo Capon Justin. Glokpo. Justin. Glokpo Capon Justin. Ouais, monsieur Benoît Bolomodi, catholique avec niveau. Ah. Ne kuku kan ye nde so ka tete dɔ ya nde le jɔ nye le se gɔn. Enɔ no kpɔ no to enɔ chaque vendredi no to le to le nɔ ye kopɛ de. Wogbɔna bɔlugã mɔnu na ɖe kutu katolika. Titanwo le na mɔ chaque vendredi ya titanwo le na mɔ. Wogblẽ mɔ kekeŋ. C'était encore grave à ne ɖo ɖeviwo to 11 heures a titanwo va na ɖeviwo mɔ anɔ didi kpralala. Leke mi leke mi la wɔ ɖo ma ekpo ma hã da si na mi. Yo. Mi da kpe. Tanya me mi le ni participation citoyenne. Les Français vont nous Bureau du citoyen, rôle et importance. Nɔvi ɖeka mía xɔe. Allo. Allo. Wa dze si kɔ kple fi ɖe yɔ tso. Woyɔna be Lɔlɔnyo Anita. Lɔlɔnyo. Anita. Meɖe kuku etsi menya ƒle ƒo do ne mi le tsevi le ŋkeke kpɔtɔe yewoa. Mi mele nuɖeke gɔme sem o ɖe. Mi la le kaka une semaine ke ŋgbɔ etsia meli o. Zã me tsã womedza nɛ o. Woƒo me ne mí vɔ míanɔ tsi di míazã do kpea ɖe. Míɖe kuku le bureau du citoyen tɔwo. Wole dɔ dzi Mawu ne yra wo. Vɔ ne wogbakpɔ akpa ma tsã gbɔ na mí loo. Akpe na wo kaka. Yo. Enye ma. Etsi. Etsi tsotso. Wole tso tsi le dernier temps ya. Egɔ mele se gɔme. Nuka ŋtsi? Amewo va ɖeviwo be ale tsi ko womele kpɔ tsi o. Kaka ŋkeke eve. Ŋkeke eve, ŋkeke etɔ̃. Wobe zã va ne amewo aʋu pɔmpi da ɖe sɔ wobe yewoa kui lo. Problème ma lo. Ɖeviwo wokuna tsi wobe aʋui vɔ etsi meli o. Ɖeviwo ŋlɔ be. Wogblẽ pɔmpia da ɖe. Etsi wotsi va ne zã me sɔa eto tutututututu kɔ ɖe. Ke wogbatrɔ tui. Ah, bureau du citoyen wobe edɔ va le gbɔ. Nɔnɔ sia dukɔ me viwo kabakaba kafi woɖo tso tsia. Ne menyi pɔmpi yewo forage wova wɔa, forage wotsɔ wobɔ test wo nya leke leke o. Eh. Ye ga yi me woanɛa. Eh. Allo. Woaklamu. Eh. Nɔvi ɖeka via xɔe. Allo. Allo. Dɔgbe la. Eh, Joseph ye tso mɔ. Joseph tso bɔlumɔ dzi. Eh, nya ke ŋuti mi ɖo na ma mu kpɔ dzidzɔ. Be enya e le bien vɔ nu ke mi dzi be miawɔ na ba no rapide mia ŋutɔ mi miasɔ miabe ŋkuvi sɔ kpɔe. Ame ɖe tsã gblɔe fifi gɛ. E so Ringoris le fun kɔa même emɔa dzi. Eke mi be fiɔxɔ ma te keke mɔa le dzi wa. Kpɔ enu ya fi ke bɔl enu ke fi ke ye Togosel lea. Na amewo tɔ afɔ so funu va le yia mi kpɔ do gã ke le funu. Mi be fiɔxɔ ma te keke o leke miawɔ funu ɖo. Ne mi wa zɔn so funu kakakaka va ɖo Ringorisa. Ame ɖe tu fiase le Ringoris le funu ye. Etui kaka sɔ va kɔ le mɔa dzi fi ke miato. Ne wodo ŋuti vi ɖe asɔ va 2 x 5 alo Lazare be funua. Ame ɖe aɖo taya le funua eya tɔ glikpa kaka sɔ ɖo emɔdodoa dzi. Fi ke miato. Bon titan gãgãgãwo le to mɔa va le yi wa. Mi sɔ titan va wu ame le bɔlu mɔ dzi le fi ye. Ne mi zɔn kaka mi va ɖo gakpoa dzia. Edo le funu sɔn mía ŋutɔ le dze agbagba mi kuna nu vivivi sɔ tsuna edoa. Fifia titanwo gba le to atia me bɔlu mɔa dzi mi va miasɔ ŋkuvi kpɔe ɖa la mi ɖe kuku la. Eɖe do kaka ale gbegbe be no ne nyam ɖo doa me ŋutɔ tsã ma bu lo. Ye titan wɔ ame le bɔlu mɔ dzia? Le bɔlu mɔ dzi le gakpoa dzi le fia. Le ODEF. Ne o so rond point ko kaka sɔ va gakpoa dzia, o la kpɔ do ke woku le funu. Eye ne si dza, mía amewo ke le environnement, esi ɖɔna le míabe mɔnu kaka ke ɖe la va míabe axome ŋutɔ tsã. Ya mi ɖe kuku, mia ŋutɔ mi va sɔ ŋkuvi sɔ kpɔe. Egɔ gbeɖiɖɔ ŋutɔ tsã mi nya fi ke wo la kɔe lo. Mi nya amewo kakakaka mi va zu ame vɔ̃ɖi le kɔa me. Gbeɖi mi va kpɔe ɖe ne mi Participation citoyenne ma lo. Mi va kpɔe ɖe. Gbe sia gbegbea mi le zã dzi le nya amewo. Vɔ eglo kpoe. Eva glo mi va yi papa mia tɔgbe toto gbɔ mi gblɔe nɛ. Vɔa etsã be ela wɔ dɔ so ŋuti na mi. Ah, etsã le agbagba dze wɔ le funu ye. Leke mi la wɔe ɖo ke mi se miabe ŋkɔ via enye dzidzɔ ɖe na mi be mia ŋutɔ miasɔ ŋkuvi va kpɔ nuwo. Yo, Joseph. Akpe na mi. Joseph. Oui. Wonya nke mi dza wɔe fia. Bureau du citoyen bena ɖe. Oui. Ke gbe mia kpa mi dza na edza na eme numéro. Ne na numéro zi ɖeka kpa adza gba ayɔe fifi dze. Nye. Ŋtsã mu dzi be manɔ bureau citoyen wa me. Aha, donc ayi tsi. Ŋtsã le be ŋtsã ma te wɔ dɔ dzo. Aha, eŋtsi ele dzi be yaxɔ yaxɔ numéro zi ɖeka. Ele dzɔ dzi na. Ɛhɛn, kpa hors antenne esia. Oo, eyi dza ɖe. Akpe kaka. Ame civisme ame yawo ye mi le dzi ya. Togo atu to dua ya. Ebe be anɔ me la. Ya hã ya wɔ dɔ la. Mawu ne yra wò aƒetɔ Joseph. Mi kpɔ enye gblɔ tsɔ kɔ yi plan be niveau wa kpɔ leke do gã lea. Ne le gbɔɖo ko tsi tame vo be adu ble ame le nyi piéton le do gã ma gbɔ leke la wa. Mawu ame veve lo. Mawu ame veve lo. Ta mia mia no no susu ɖe. No susu ɖe lo. No susu ɖe. Yo 91 24 24 65 98 60 98 62. Mi le tanya me ve me. Leke dumeviwo ade asi dua ƒe gɔmedede me nyawo me. Ne kpɔ ɖe mele nyo xala gblẽ. Nɔvi ɖeka mia xɔe. Allo. Allo. Mia dzesi ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Tasi manda. Tasi manda tso. Kanyikpedzi. Aha, kanyikpedzitɔwo ɖe. Wodo gbɔnɔ. Yo. Medo akpe na mía fofo ne mío lufoa. Be woabia be ɖe ɖo fifia ɖe kedze le ze ko ata le lolo alo ata wa va kɔƒewo me tsã. Eta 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 si manda. Fofo nye. Melɔna le ne bia no bia ne kedze ko abe no bia na gbolo hɛ tsã la. Ela. Yo wola ɖo tsi ɖe ɔsia. Yolo. Eta si manda aɖe ɖo kamea ko be va ŋlɔ be edze be agbelo hɛtɔ woaxɔ ame ya ɖe afi ɖe lo. Ebia na wo ŋutɔ lo. Eye nyotɔ Mawu ne yra wo. Ehe. Míagba xɔ ame ɖeka ɖe koa, míagba xɔ ame ɖeke o. Ehe, 91 24 24 65 98 60 98 62. Nɔvi le kɔ míaxɔe. Allo. Allo. Hello. Oui, ma dzesi ŋkɔ kple fi ne yɔ tso. Hello. Allo, ma dzesi ŋkɔ kple fi ne yɔ tso. Réseau ye ɔna be Togokɔ ŋutɔ gba wogba miɔ ka vi ɖe. Wova ʋui na mi vi ɖe ga ɖe me ma lo woʋu réseau vi ɖe. Fifia wogba trɔ mie, wogba trɔ mie ɖe dzi. Ɔna be tsi be nya gblɔ wogba trɔ mie. 91 24 24 65. Nɔvi ɖeka mia xɔe. Allo. Etrɔ dzo. 98 60 98 62. Míaxɔ ame ɖeka kpɔa ne miaɖo nya ya ŋuti tsatsatsa. Etsitsotso ƒe nya viwo dzesitɔ la wɔ dɔ tso ŋuti. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Allo. Hello. Madzesi ŋkɔ kple fi nèyɔ tso. Madzesi ŋkɔ kple fi nèyɔ tso. Ela madzesi. Allo, madzesi ŋkɔ kple fi nèyɔ tso. Oh là là. Réseau agbadzi egba tɔ dzi vɔ. Egbe ya blɔmɔnya me réseau a. Wo na mi réseau nyui ɖo. Nɔvi bu le ka míaxɔe. Allo. Allo. Madzesi ŋkɔ kple fi nèyɔ tso. Woyɔm be Gakehɔn Kɔku me tso Have. Ŋke Kɔku. Gakehɔn Kɔku. Adehɔn Kɔku. Gakehɔn. Aha. Kɔku tso. Have. Havetɔwo ɖe. Wofɔ kaka. Yo, fo Kɔku nya ke le asiwò ɖa nyo. Oo, eku ɖe tsitsotso me nya ŋuti koe. Ah. Ahavea dugã ɖe dzo vɔa etsi mele mía sum o. Wome evea dza wɔ ne mía wo ŋutɔ tso tɔ kaka na gbea etsi tso le ahave. Forage dza meli o. Donc mi ɖe kuku nɔ be woakpɔ gbɔ ne mi lo. Have ŋgba nyo kɔƒe o. Aha, etrɔ zu dugã. Ase ele commune me. Ele commune me. Eh. Ele commune. Akpe na mi o. Yo. Ame te yɔna ma kple kɔ be akple kɔ la. Eva ave ba nye kɔƒe be du be dugãe. Egɔme be ele commune me be le. Eh. Allo. Yo. Eh, ke woaɖo nya míaɖo nya ŋuti kabakaba míadze dzi tso aƒetɔ gblɔkpɔ Justin tso bɔlumɔ dzi. Ebe ɖe tso Copec ade mafiwo kakaka wo problème wo le mɔ dzi tita mɔ menyawo. Aƒetɔ gblɔkpɔ ma be ebe nya ke le gblɔa ɖe. Enya va bureau citoyen. Kaka mairie tɔwo wodɔn service technique wo. Du coup monsieur Bewi. Il a des photos. Fo mi do go CDQ. Qui le boloa. Mi do go bon monsieur Richard dɔ le kɔndzi va yi. E retraite le funu. E va gbɔ dzi ŋutɔ na dzɔna le. Wotsɔ yi kudo CC CCOM mi yi funu. Mi va kpɔ na ka mi va na kɔnta mairie. Eye woyɔ camion mi kuku na nu gãgãwo wa. Ne woyɔ yi mairie. Ye woto na wo be fiɖa sia fiɖa wo ŋgba nɔ to emɔa ko woanɔ to asi asi ye be mɔa. Woanɔ so le gblẽ vie. Woanɔ so le kaka gblẽvi mɔ dzi. Woava to kaka mairie be gɔme funu Adzakpɔ. Nene solution ko wona wo nia conducteur do camion game le mairie wɔn. Ma be un an va le yea wogba nɔ gatɔ dzi ke. Mi kpɔ ɖa vɔ ye solution wona solution wo sã. Donc mi trɔ sɔ na mairie tɔ maire. Ne ba trɔ yɔ syndicat de gros camion tɔ wa ne woakpɔ nya wa gbɔ ale be fiɖa sia fiɖa woanɔ to mɔ ko gblɔ na wo xoxoa woanɔ to funu loo. Vɔ nya wa be maire wo wo ɖa wona ɖoŋti nya wa va yi sã. Vɔ amewo to numasemasea ye ne va li ɖo. Vɔa ne wokpɔ be ne ame ɖe be kpɔ ʋu ɖe gbe to funu va yi fi ɖe gbe kpɔa ɖe, ne xɔ numéro na mí. Numéro ka mía ne copie ne gbe xɔ numéro kpɔa ɖe, ba yɔ kpɔa, mía sɔe na ame ɖe kpɔ la yɔ eʋua lo. Solution ɖeka fia wa. Yo. Alo monsieur be di. Eh lɔlɔ nyo. Eh Anita. Ebena le ŋkeke yɔwo mea, wole tso tsi kpɔa, yewo ŋgba le nya ɖeke gɔme sem o. Ɖeviwo, yewo ŋgba le gblɔe na yewo tsã o. Yewo ŋgba le se naneke gɔme o. Wole tso etsi tsom. Be leke o bureau du citoyen la kpɔ nya ma gbɔa? Eh, mi la yi TD, TDE tɔ gbɔ ɖe. Mia yi TDE tɔ gbɔ. Eh, ne communiquer si be ke madame gblɔe sã. Ale be woanɔ communiquer kaba. Ne wola so si ŋkɔ ŋkeke ve ya, ne gblɔ na be woaso si ŋkeke ve. Na amewo adzra wo da ɖe. Amewo adzra wo da ɖe loo. Ŋgba ne wɔ na le ayame kpo. Kɔa mi la gbogbo TDE tɔ. Ale be chef d'agence a e va prendre disposition woanɔ se dumeviwo loo. Eh. Vɔ le atrɔviawo nu ka tsi wole wɔe ɖo ne ɖo. Ke ŋuti ye wole. Eh, womele se gɔme o ɖe. Se gɔme, woaɖe gɔme. Ɖo agasiagame va na ame. C'est ça. Wobe wola trouver solution, woa trouver solution. Vɔ solution wole vɔ ko nya gba le va ɖe. Alo bedie. Eko ma gblɔ ko be kafla vi ke ma sɔ kpe nye bena le projet pi de no ya tu château ye. Sɔ le kpe château ke le sang. E kan yi be ne va me ne be no gba no va ko. Wa mi bio nya te de nya o bio kpɔ le e kadro be game. O gblɔ nya sugbɔ na mi. Kafla o gblɔ be enua e ibi kaka bio se rui be nya. O be ne pression ɖiɖia ena be esi alo aɖo niveau de gbɔxɔe. Ye ba va. Ye va donc adi pression ɖiɖia be na ko gblɔ na mi temps me wa. Ba leke wɔn trɔ bia mi mi gba le me fifia. Mi ma trɔ gbogbo te de. Wa ŋdi be tata ba nya be na ma didi me château d'eau ko le tu le asi wa gbɔa. Ne be kpɔe wa gbɔa. Yo enyo míede akpe ee míatrɔ va ee Joseph trɔ va ebe mi ɖo nya ŋuti na ye enyo na yi ŋutɔ yi se gɔme edzidzɔ ye vɔ agatrɔ gblɔ nya ɖewo. Leke gblɔ wɔn ɖe. Abe wa mi ete ɖe dzi. Fi ke gblɔ ke mi kpɔe. Eye ne wokpɔ Rengolisi be nuƒie le gblɔ fia fiase le funu mi kpɔ funua. Ata atɔ be ke tre ata le funua tsɔ nɔ kpɔa etu xɔ ɖo mɔto funu kekem. Esɔ kpɔa ŋdza yi mairie. Mairie. Ese la dɔn ɖo DST gbɔ. DST la va la te ɖe anyi kpɔa la ɖe foto funua wa sɔe fiɔ maire. Ale wa kpɔ solution ne nya wa lo. Funua mu nya ɖe kpo wa de kpɔ ate amewo ɖe wa ɖe ŋdzo le mɔa dzi. Donc ma yi mairie sɔ. Ne wokpɔ ezi kpɔa la kpɔ DST kpɔ la fiɔ esɔ kipe la va te ɖe dzi. Wa kpɔ fi ke le gblɔ ee o DF be niveau wa tsã eko ŋgblɔ sã le kam ee fia gbe nya wa. Ame ke tena te le mɔa dzia ame sia ame nya funu ɖo funu kpɔa e bloqué mɔ kekem. C'est le affaire de monsieur Lazare wa. Eye wa ame sia ame nya. Fiɔ se tɔ ko le gblɔ tsã no kpɔ funu yi funu zã tamu la kpɔ wa ɖo na fiɔ se kaba ɖo na ekpa ŋkɔ se yo Zanes. Ekpa ɖo na sia kaka kɔ mɔa to. Ne mu nya wɔ ne wòle mɔ dzi ye ʋu ɖe be ato ŋuti o kpo ne ʋu ɖe gbɔna mu nya wɔ la gblɔ amewo tɔ alo kuta dangbe. Wa funu est très dangereux. Elle est dangereux. Kɔ sɔ kpɔa ma be DST wo la kpɔ nya wa gbɔ lo. Yo me ka ɖe dzi be etasi ma da ba be bureau du citoyen miatsɔ ɖe va agblɔƒe na yewo lo. Funu me ma be ziɔ deux. Ziɔ deux ma. Commune ziɔ deux wa. Wa tsa ŋusẽ lo wa te ɖo bureau citoyen le wa gbɔ fa. Wa gbɔ fa lo. Ele homo ame nene lo. Wa ne kpɔ maire ne kogo maire kpɔa. Wola position ore ne va gblɔ ne be ŋɖe le dzɔ le tse vie yi dzi be ɖokue va ziɔ doe ɖa yewo lo wola wɔe lo ziɔ doe ma alo ziɔ ziɔ trɔ ye ziɔ trɔ ye ziɔ doe ya la be kɔvie ma ziɔ trɔ ye ma ta be ŋɖe le dzɔ le ziɔ 1 ta ɖe ɖe kpɔ ɖe tɔwo be nye zɔ ɖe tɔwo lo bureau du citoyen nɔ ziɔ trɔ ɖe yewo lo ɔnɔ xɔ nenye dukɔ ƒe nyaxɔƒe lo alo dukɔ vi ƒe nyaxɔƒe lo ɖo va te kpɔ maire kaba kɔa amea la tsɔ nya tsɔ ɖe maire lo alo be nenema ya yo míagblɔ be fo kɔku tso have ebe etsia tsotsoa ele ƒodo vɔ have ŋu gba nye kɔƒe me etrɔ zu dugã elabe ele commune me ye ta edɔ ma la ɖo ŋkui ɖe lo bureau du citoyen na ɖo ŋku nya ma lo ne fo kɔku ɖo atɔ ɖo agblɔ be oh émission ya wɔ medzidzi o kɔa etsia menya eɖɔ ɖo lo ko kpɔ be bureau du citoyen ewɔ dɔ ɖe lo yo enyo efifia dumeviwo be axɔ nɔba o sɔn aƒetɔ kple aƒenɔ mia dze agba mia lé bureau du citoyen ƒe numéro asia. Abe ne wola yɔ bureau citoyen wola yɔ le 90 74 11 25 dzi lo. Eke WhatsApp tsã. Ah, mi tsɔ na WhatsApp. Eke WhatsApp. Eke yewo 90 74 11 11 25. 90 74 11 25. Wobe yewo tsɔ wɔna WhatsApp. Ke ne le kpɔ afi ɖe kɔ ate ɖe foto teƒea gbɔ ɖe. Ne glo kɔ le avɔ enɔ wo lo. Eye ma bureau du citoyen akpe. Ke ee miatɔ te miwo kpɔ kpa haro ne ga ke mi kpa vi ɖe vɔ kpa ke gbe miayɔ bureau du citoyen sia. Bureau du citoyen miayɔ mi gbɔ dzi ɖi vi ɖe mekpɔ kpa o. Be mate xɔ mate xɔ mi haro. Yo ee meka ɖe edzi míaƒe nya mi yina nuwuwue ma. Ee egbea mi nɔ tanya yi me mi nɔ anyi leke dukɔmeviwo woa participer edua ƒe dɔwo ne woyɔ wo le afiwoa woate ŋu ayi womagbe o. Ke meka ɖe edzi be ee nɔviwo míexɔ egbea ee míexɔ aƒetɔ Axɔlukpɛ nya ke le asiwò na mí o. Egblɔ nya ɖe yi ke gbɔ la wɔ ge. Enya ƒo ta ɖe le asiwò 2 minutes, 1 minute 30 secondes. Ok, mawɔ be ŋdakpe na kple ame kewo yɔa, ame kewo sɔ ɖe le me woyɔa ŋdakpe na wo. Ame kewo dzi be yewola yɔ mi ŋutɔ tsã ŋdakpe na wo. Ŋdakpe na ame kewo tsã nɔ to dzia. Edzi dza ŋgblɔe be na kafla ŋgɔ yia mía ame ɖeka be dɔ ye o. Nyakpata ye. Medi be ŋkui mate nɔ afi sia afi o. Kankan dzi be ɖeko gblɔe fia ne dumevi tsã kpɔ ŋɖe me nyoa ne kɔe va. Ɖeka míawɔe kaka míayɔ adɔ kɔ nɛ viɖe. Woya gbɔ nyɔ mí le. Ŋuti lo. Akpe. Etsam be ma ada akpe na etodzi nɔlawo. Ma da akpe na dziɖuɖua hã. Le yi koe wòɖe mɔ be dumevi ne ne de asi edu kɔgbedede be nyawo mea, asɔe hã be nukpɔsusu va mí da akpe na wo ɖe eta. Kpɔtɔea ele mía gbɔ ne mí be ŋkɔgbedede ne va míaƒe duwo mea, ke ma le yi ko mí kpɔa, le yi míadzra nu ɖoa, mí ɖo la dze agbagba ato mɔ yi dzi wotona awɔ eŋuti dɔ. Mí ma nɔ anyi be nua ne gblẽ hafi o. Ke boŋ míadze agbagba ne mía hã míasɔ míaƒe susu va ne mía adzra nuwo ɖo. Akpe na ame sia ame. Ma be mi da akpe ɖe ke ke mía nɔ gblɔe ne mi da akpe ne maire kudo eba kame tso kekem. Mi da akpe ne conseiller wo, mi da akpe ne todzinɔlawo kekem ame ko mi da akpe na wo. Ma be dɔwɔnu ko sɔ na mi ya mía lé be nɛ. Ne míawɔ dɔa ele be ziɔ ea ba yi ŋkɔ loo. Akpe na ame sia ame. Ke ŋtsi akpe ko madoe. Da akpe na míaƒe todzinɔlawo kekeŋ, da akpe na maire bubutɔ kple eƒe kametso kekeŋ. Magaɖo ŋku dzi na todzinɔlawo be woŋgba gblɔ be wotrɔ ya yewo ƒo nuƒo le radio ko vɔ. Ne woɖo ŋku dzi, wofia wo fi yi bureau du citoyen me nɔƒe le. Egana eme nɔmba tsã. Ne wotrɔ yɔe alo ne woŋlɔ nɛ le WhatsApp dzi, woaɖo ŋku wo kuxiwo nɛ. Ye woakpɔ gbɔ be woate ŋu kɔe kɔ yi na maire ke woadze agbagba adzi ɖoŋtsi na wo loo. Akpe kaka. Yo, míede akpe aƒetɔ kple aƒenɔwo. Meka ɖe edzi be egbea ƒe wɔna míeɖo alɔ te ene eya mea. Ee, ke míexɔ ame kpukpui míexɔ ye nye Madame Gametsi Yawa eye nye directrice na ONG Fiadzi. Dɔwɔƒe nɔ ɖokui si yi ke dzi da ŋkɔ dzi be Fiadzi eya ƒe zi me wòle. Ke míexɔ aƒetɔ Adzra Believe eye nye chef cellule communication le mairie Ziɔ 1 eye ma. Eye míexɔ aƒetɔ Axɔlukpe Bedie enye chargé de projet le mairie ke ma. Klutse Ama Ekoe eye nye coordonnateur na bureau du citoyen. Ke meka ɖe edzi be tanya yi me míenɔ egbea eyae nyi participation citoyenne, bureau du citoyen rôle et importance. Ke meka ɖe edzi be tanya ma me míenɔ egbea eye nɔviwo nɔ mía ŋuti eye mí míeku nuwo mea woƒe gbe miese ma. Le míaƒe mɔɖaŋudɔwɔƒea nɔvi Gaëtan Amuzu eye ezi asi ɖe enuwo dzi eye mise míaƒe gbe le dzi ƒe kpekpeƒe sia eye nyabiasewoa wotso mia nɔvi mia yometɔ Tɔtɔ Emmanuel Tewia ɖeviwo kple tsitsiawo xɔlɔ̃. Ke ne Yesu Kristo meva oa, mía agba do go nyitsɔ le tanya bu me. Matsɔ mɔkpɔkpɔ ado gbe na tɔgbui gbagidzi gbeze 4 le ga ƒe atsave ɖaa. Ke míagblɔ be wòtrɔa ne dzedzi na míawo katã. Bye bye.